Hey, bon bini. Feliz djamars pa bo. Contento cu nos por ta back aki riba plataforma di entrevista cu despues di un par di dia liber. Mi tin basta dia sin mira mi cara aki riba nan. Mi tin basta dia sin bay live oficialmente. Djadomingo mi ta live un rato, pero completamente otro cos. Pero contento cu nos por ta pa nos por conduci un programa mas pa bo awe. Nos ta ban conversa awe cu señor Eugène Rhuggenaath. E ta presidente di partido par actualmente, ex primer minister, ex diputado di economia. E tabata den raad, mi eilandsraad tambe un periodo cortico si mi no ta equivoca. Staten si e no a drenta te ainda. Nos ta contento cu nos por conversa cune riba diferente topico, entre otro un premio cu partido par a lansa recientemente, esaki den cuadro di reconoce, nan mi bisa, si nan mi usa palabra reconoce nan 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 miembro, señor Millerson, que en paz descanse. Ta trata Premio Excelencia na memoria di William Junior Millerson. Nos tur ta corda di e como presidente di Parlamento. El a fayece durante di e gobierno pasa y awor aki par despues di 2 aña ta lansa un premio y mas cu claro nos ta ban conversa riba diferente otro topico cu señor Rhuggenaath tambe. Awor no, mi no ta mi so, hunto cu mi Henry t'ey. Prome cu mi bisa hinca den, mi ta pidi bo cuminsa comparti e programa, cuminsa comparti, pasobra cu e programa aki lo bira uno bon sigur, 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 sigur. Henry, saludos, con ta cu bo? Javier Kras, feliz nochi pa bo. Bo ta den un claridad ey afo. Si, amo. Bo ta Dushi, dushi mes, manga cortico. Si, bo ta biba banda e boerderij nan ke baka nan ku kos ey. Si. Nos menciona, bo ta ku hopi suerte. Sigur. Pero Abo feliz dimas. Santiago bo ta, toch? Si, ami ta na Jan Thiel Capelle, si. Jan Thiel Capelle. Ok. Hey, un feliz tardi pa nos na Hulanda, un bon tardi na Kòrsou, un bon nochi na Hulanda aki. Si. En berdad, nos un par di dia, nos un par di dia ausente, pero ya, nos a un sosiego trankil, di tata, mester di man liber pa risibí e skòp ku e kruiwagennan. Trouwens, m'a bai pan tur. Na, meneer na regalá, ele vai lá de um pick-up bai pan nan. Ai si. Pan nan, Eddie. Ai si, so ami tambe limpa yung trai ko bom om. Agora regalá un camisa Cartier na si, nan ta binta na mi skòp ku kruiwagen ku nee. Mi pober. Eso si. Awo, pero bo sa man di kanti la mañana mon di mester ni skòp so. Ki menta kuantu kura bo san di banda na. Aki na mi mester skòp ku kruiwagen ku na pa limpia kura. Ya, abo ta kura mes mes bo tin man. Si, awo mi na mi bisino, mi ta buska voluntario na mi si tin gana limpia kura. Si bo ta na Kòrsou òf si bo ta na Hulanda aki, anto bo ta sinti falta di limpia kura, gami sa. Sigur, sigur. Hey, pero pa bin back, ami nos tin un tremendo entrevista ku señor Rhuggenaath. Si. Nos lo bai hopi extenso ku ojalá ku tin tempu pa nos lo bai kuné. So mi ke bai kuné tambe, aparte di loke ta partido PAR mes, pero loke ta gobernashon aktual, tin hopi kos pasando. Nos sistema finansiero, weekend ku a kaba nos a mira nos primer minister para na Aruba ta papia su bon bon no, ah, papiamento la papia berdad, no? Si. Si, papiamento, si. Papiamento, danki na Lennox Calmes, ku toch nos union pa papia papiamento. Ponte Calmes so, laga mi bisé, danki na Calmes, danki na señor Chano Margareta, que hacía den parlamento, pero tambe señora Mina Godet, otronan ku tambe bai promé, ku tambe hasi uso di momento pa pueda mantené idioma, pero hecho ta ku el a tuma lugá, anto mi ta spera tur hende a komprondé e rueda di prensa ta importante, paso ama papia awe toevallig ku hende yega na e entero organisashon, ta bisa mi ku nan a sinti ku tur hende a komprondé esensia di rueda di prensa. Dus mi ta spera ku nos a komprondé kiko ta e mensahe, e boodschap, anto pa asina nos Pero abo a komprondé e boodschap? Ah, Segun e boodschap tabata den un grijs gebied, ami. Si. Bo sa ki ama bisa nan, mi por komprendé nan esensia di e boodschap, pero e fórmula ku minister president a sali kuné, e na mi bisa e gedrevenheid, el a sali kuné for di parlamento pa el a bai Aruba, mi a verwacht un otro boodschap. Bo komprendé? Anto esei por ta pone ku ta por ta sinta na ami no, por ta ami ta muchu fanátiko di nos gobernashon, anto por ta ta p'esei ora ei. Anto tin hende ta yama e ora ei mi ta negativo, so be it, bo tin mag, no ta problema, pero mi a verwacht un otro boodschap e ora ei. Promé ku nos bai pa e boodschap ei ku nos invitado, mi ta bai bisa bo dos kos, Henry, mi ke pa nos hendenan tene kuenta ku dos kos. Primeramente den e grupo ku nos tin riba Facebook ku dokumentonan ku bo no por lubidá. Nos nos ta purba na post documento mas tanto posibel einan, modo ku nos ta tene e plataforma entrevista ku a bri pa nos por tin mas tanto kosnan live i otro konan. Pero bo ta haña un documento i riba nan ku mi a kaba di pone aworate ku ta aan de Raad van Minister van Curaçao, Fort Amsterdam zonder nummer, Curaçao, Willemstad, 20 di juni, Concept Landsverordening Normeren Topinkomens. Dus probablemente esaki ta eksistí kaba, anto di mes aki rato nos kaba ku e topikonan mas prinsipal, nos ta puntra señor Johanna tambe si e koki ta eksistí for di su tempu òf ta kos nobo esaki ta. Pero e karta aki a bai tambe por ehèmpel pa Aqualectra, Curoil, Curaçao Airport Holding, ADC, Curinde, SVB, BTP, i tambe servisio di aviashon, si mi no ta ekiboká esaki ta. I men bo ta bo ta haña tur detaye esnan, lesa e papel aki trankil di bo. Nos ta hasi esaki pa bo, asina bo ta evitá ku kada bes bo tin ku manda mi un app. Anto mi ta bisa bo ora mi yega kas mi ta manda bo. Anto no, bo ta kohe tur kos aki riba nan, download e, hink'é den bo file, anto ami ta kere ku tur hende mester bon informá. Si dado kaso un dia ami òf Henry òf ken ke ta no ta ei mas, abo tin dokumentashon pa bo por keda mantené bo mes informá kuné. Ke men p'esei nos ta hasié. Sí, ese, ese ta nos bedoeling tambe, Javier. Ta bon pa bisa ku nos ta ei pa informá i eduká nos mes. Nos sa tur kos tur ora, nos tambe ta buska informashon, buska dokumento. Dus ami ta raad tur hende gewoon pa resa i i i kaminda bo no ta komprendé, komentá ku un kolega, amigu, i asina bo ta bo ta bo ta amplia bo konosementu tambe. Esei ta nos doel. Anto banda dje esei laga mi kòrda nos hendenan dia di bandera, dia 2 i 3 di yüli aki na Hulanda, na Beverwijk, nos ta ban selebrá dia di bandera huntu. Dia 2 den e kaso aki personanan ku ke sa dia 2 tin un grupo di tambú, dia 3 nos tin DJ ku ambiente. Beverwijk ta konosé masha hopi Masha hopi stand mes, tin ora den weekend bo ta yaba ku 50 mil hende ta kanda riba nan, ke men di nos ta invita bo bini ban honra nos bandera, ban kanta nos himno huntu, asina nos por, bo sa, tòg sinti nos konektá ku nos komunidat. Engrandesé, engrandesé nos bandera. 25 komersiante yu di Kòrsou ku ta bai partisipá na e aktividat aki. Anto 25 ta riba e lista, pasobra asina mes, bo sa ki ta dushi, bo sa ki mi ta gosa, tin algun di nan ku a join ku otro. Ke men tin algun di nan ku ta bisa, ok, mi negoshi dje grandi aki, mi ta join ku un otro, nos ta hasiel huntu. E koi ta un satisfakshon enorme pa ami. Mi ta kere den traha huntu, mi ta kere den pone kabesnan huntu pa nos por bai dilanti den bida. Dus bini shonnan, Saka kara, laga nos mira, laga hende na e Beverwijk mira ku hey, yu Kòrsou nos ta, nos ta komportá nos mes nèchi, nos ta bin kumpra kos. Henry ke e kos na segunda mano, e ta bai e ora ei na e aki parti patras pa e kumpra kos, e no ta kumpra kos na e e parti kaminda nos ta pará, pero e parti patras einan bo ta haña un parti di segunda mano Ja, tambe, sí, Henry. e di mi uitkering kai ainda no, di mes. No, no, Ese Color ese awa. no nos bisa si, bo sa? Corda becho te bo mention. No no Sí. bin bisa paso tin pastel, tin Johnny cake, tin dentalaria, tin tur tipo di cos, tin zet di coco, tin bela, tin masha cos mes. Mami da wega di Sonny Perfume Cars tamba inscribi su mes, ke men ta bai tin cos di ole douche pa den auto. Becho te bo mes, bini, disfruta, cumpra cos, sostene nos hendenan, anto asina bo bay cas bek responsabel. Tin te hasta un bus pendiente pa sali for di Rotterdam, ki mi a si bo ta bisa mi ke da luz beter, ora mi mi no mester tene cuenta, tin un bus ta sali for di Rotterdam cualkier cos, e ta sali na Zuidplein? Como di? Zuidplein? Lombardije, Lombardije, na banda Lombardije ta sali. Okay, Si, anto Station nan Lombardije. Ta wak si ta Station pasa Den Lombardije. Haag, anto bai Beverwijk. Ke men di, nos tin ke esaki den otro ku hopi placer, ku hopi amor, anto laga mi bisa kos, manera ta ami ku Tania ta e trekkernan dje kos aki, nos te dos na Kapensele, pero nos dos mesun tin stand. Bo comprende? Nos dos mesun tin stand, ke men nos dos mesun tin nada di bin gana of bende den dje. Pasobra nos ta kere den hasi kos pa nos hendenan, anto duna espasio i oportunidat. Ami, mi mundu, mi konosementu ta e kos ku mi ta hasi aki. Ke men esaki mi ta invertí mi tempu aden. Enton mi ta laga esun ku ta hasi bon negoshi e bandanan, laga nan bin hasi negoshi e bandanan. Ke men di, Esei ta pa loke ta trata Dia di Bandera. Redley Jacoba kontá ku bo. Mi sa ku bo ta bai tei awe tambe. Sigui e programa. Anke bo a bisa bo ta bai, pero mi sa ku bo ta sigui e programa. Laga nos bai introdusí nos invitado di awe ku ta Eugène Rhuggenaath. Eugène, kò bai? Bon, bon nochi, bon tardi tambe esnan ku ta sigui aki na Kòrsou. Danki pa invitashon i laga mi ki felisitá tambe boso ku a organisá e aktividat di Dia di Bandera. Hopi bunita pa mira esei i sigur e manera ku ke keda. konektá ku ku nos isla i kaminda hopi di nos su lombrishi ta derá manera nos ta bisa. Sigur, sigur. Danki pa e palabranan ei. Nos ta hasi nos bèst pa asina e kos bo ta bisa importante, keda konektá. Anto bo sa ki ta kos? Nos tin hopi kos pa ofresé, ke men nos di nos islanan pa ofresé mundu. Lastimamente nos no sa kon ta bende esaki ainda, anto mi ta spera ku esaki ta un oportunidat pa aki na Hulanda pa nos ban bende mundu lokual ku nos a lanta konosé, nos a lanta usa tur dia. Pero na mi na mi djis duna bo un ehèmpel chikit asina aki. Wak e jefrou aki su un kos ku pa nos ta masha normal no, zeta di koko. Wak kon e jefrou aki a transformá e kos aki. Sí. Pa nos ta masha normal un zeta di koko, pero wak un transformashon aki. Bo, e ta normal pasobra e ta parti di kultura tambe di nos region, pero e ta algu masha gustá, masha saludabel i ku múltiple aplikashon. Meskos m'a topa na algun okashon aki na Kòrsou tambe un grupo di hóben ku ta produsí produktonan, bo por bisa di honing ku beeswax etcetera. Ya, ta empresarionan di futuro kon chikí ku nan kuminsá kuminsá i p'esei lokual bo ta splika tambe ku abo ta abo ku bo koleganan ta brinda oportunidat na otro tambe ta algu masha bunita pasobra tin sufisiente pa nos tur. Tin abundansia si nos kreele i si nos kere den nos hendenan pues gustosamente lo mi ke tende kon a bai na Beverwijk Dia di Bandera. Sigur, sigur. Sigur, nos lo bai laga sa. Anto Henry ta bin pa kumpra su sapato nobo, m'a komprendé. Tòg Henry? Bo ya, mi ta poko rabiá, E pasobra krai mi sa wasi el a bende kaba, m'a komprendé. La panta ke mi a tin siña awor. Eugène, nos a invitá bo paso m'a haña un komunikado um, anteayer di Partido Par, anto mi a konsiderá esaki algu masha, masha dinámiko i bunita. Mi ta kere den honra hende, honra e kos ku bon den e hende. Ami tabata un hende masha krítiko riba señor Millerson. Mi tabata asina krítiko riba dje presidente di parlamento ku ora ku e tabata brua yama, anto un kos ku ta pasa ku nos tur, señor en bes di señora òf señora en bes di señor, te hasta esei mi tabata kritika riba dje. Pero pa mi mantené e ekselensia ku e a duna semper den komunidat. Sí, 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 sí. Pero mi a nota, mi a nota boso ta bini ku un un premio ekselensia na memoria di William Junior Millerson. E koi a, Sí. el a, el a, el a mishi ku mi un kaminda. Konta nos un tiki Sí, dje danki p'esei i gustosamente lo mi ke tende kon kon el a el a mishi ku bo tambe pasobra kon ku bai bin ayera tabata di dos aña ku Sí. nos a tuma despedida di Junior Millerson, William Millerson, nos hopi konosé komo un deportista internashonal, Sí. pero esnan ku konosé personalmente sa ku ta un hòmber Kurpa grandi, pero ku un kurason grandi tambe. Un hende ku semper ta positivo. E ta tira su jokesnan, e ta tira su jabsnan, pero semper na un manera konstruktivo. Ke men di e karate, su filosofia hopi bende ta kere ta bringadó e ta. Mi tin sigur ku e por bringa. El a gana kampionatonan ku esei tambe, pero e ta un edukador. E ta un hende ku semper ta yuda buska solushon. I asta e último palabranan, Ana Maria Pauletta, mi ta spera ta skuchando, a bisa, ya, e manera ku komo presidente di Staten Junior a bisa te na final, e ta nifiká hopi kos. Pasobra e por nifiká, den e kaso aki, e tabata práktikamente yegando final di su bida. Pero e tur hende, manera e ta bisa mi semper, never give up. Ke men di te na final e ta keda purba, e ta keda duna pa logra kosnan grandi i e legado ei, e dedikashon, e amor, e pashon, e disiplina i manera bo a bisa semper keda persiguí ekselensia ta lokual nos ke tene bibu. Manera bo ta bisa konmemorando e hende ku e tabata ta, e profeshonal ku e tabata ta i e deportista ku e tabata ta. Pero pa medio di e premio di ekselensia aki rekonosé nos hóbennan ku ta presta, ku ta hasi nan hazañanan, ku ta ku ta dediká na nan vokashon, sea ku esaki ta den e arena deportivo òf akadémiko, sientífiko, pero tambe hopi importante pa nos i pa Junior i su famia servisio na komunidat. Anto ku esaki nos lo ke duna algu pa tene atrobe su balornan i su legado bibu, pero pas'é tambe pa e siguiente generashon i nos futuro lidernan. Awo, awo, Eugène, danki pa bini den nos programa un bia mas. Bo sa, mi ta haña e inisiativa ku un tremendo inisiativa, pero di otro manda mi ta sinti falta di tipo di inisiativanan aki den nos pais, bo sa, pa upgrade nos nivel di bida, di pensamentu. I bo sa, den no, mi no ke bisa ku den bida bo mester bringa pa algu, pero ta hopi bunita bo sa ku un premio asina ei, anto ku bo ta hasi bo best pa bo sikiera kom in aanmerking. Bon traha ku nos mester bini ku mas tipo di inisiativanan asina aki. Sí, mi ta kere tin basta inisiativa, ta tin bo por bisa inisiativa di empresanan ku tabata rekonosé. Na mi kue un ehèmpel, nan ta yama e The Unsung Heroes, héroenan den komunidat ku ta deskonosí, ku nan ta rekonosé. Bo tin diferente medionan di komunikashon ku tambe ta tin nan premionan. Mi ta kòrda un Rayo di Solo, djis pa nombra un. Mi ta Rayo di Solo, sí. Rayo di Solo, kon plaka no. Sí, sí, sí. Pero mi ta kere e idea pa nos, pasobra wende puntra mi poko dia, ya, un premio mas, nos no t'ei pa kompetí, nos t'ei pa komplementá i kisas e idea di e premio aki ta pone ku mañan ora nos no solamente hasi esfuerso huntu, ke men di e komishon ku Partido Par awoki ta bai instalá di miembronan kombiná ku ekspertonan den vèlt i tambe nos ta spera Kisas un miembro di famia Millerson tambe, pasobra nan a, i danki p'esei, si nan ta siguiendo, nan a risibí e inisiativa aki hopi positivo, a sostené, duna nos, bo por bisa, nan aprobashon, pero nan ke duna un man tambe na e premio anual aki ku lo keda otorgá riba fecha natal di Junior Millerson, dies di yanüari, kuminsando 2023, pero Den nos vishon nos ke mira ku esaki lo bira algu kargá huntu ku klupnan deportivo, huntu ku NGOsnan, huntu ku sentronan di bario, skolnan, pa yuda identifiká trempan e hóbennan ku ke dediká nan mes i por ta nan bida na deporte òf otro vokashon. Pero ku mañan kisas ora e premio ser otorgá, un otro organisashon ta bisa, hey, bo sa, Ban yuda e hoben aki pa e logra. Anto asina ei e no ta keda mará na un premio so òf na un evento so. Komunidat henter ta bini huntu pa yuda e hobennan aki i hoben pa hoben, bario pa bario, skol pa skol, klup pa klup, bo ta halsa e noshon, e nashon i laga nos realisá e soño di Kòrsou. Manera bo tabata splika awor ku evento di Beverwijk i e dia di nos bandera, nos tur ta mira nos talentonan. Awor ki hopi empresario hoben, ora bo kere ku no tin ekonomia òf no tin invershon mas, bo ta topa un un hoben ku no ta para warda riba gobièrnu. E ta hasi su kos, e ta krea su produkto, e ta buska su klientenan i asta awor aki via internet i nos tin ku stimulá i apoyá esei. I mi ta spera ku e premio di ekselensia aki Junior Millerson lo kontribuí na un un desaroyo i asta bo por yama un un moveshon asina. Sí. Um, bo a bisa ku bosan ta bai barionan i otro organisashonnan i a kaba bo a nota e e e e deseo di gruponan deportivo ku ok ban traha riba e kos aki? Bon, te ainda e reakshonnan ku mi a risibí ta positivo. Awor aki nos ta instalando òf preparando, bo por bisa, e e tim ku ta bai traha riba esaki, e kriterianan ku nan ta bai usa pa e ora ei nos sali ku algu konkreto bai den komunidat. Mi por bisa ku e deseo di lider polítiko di Partido par, Quincy Girgori, tambe ta den e direkshon ei ku e ke krea un pais, bo por bisa, segun nos deseo, un mihó Kòrsou pa nos tur i futuro generashon, pero trahando huntu ku vèlt, huntu ku organisashonnan i ya, den e arena polítiko naturalmente huntu ku otro partidonan. Mi ta kere e momento ta bon. Dikon? Na momento ku mi tabata pa un Tempu hopi kòrtiku Minister di Edukashon, Kultura, Siensia i Deporte. Nos tabata traha riba un konsepto ku na Hulanda nan konosé komo Brede Scholen, na Kòrsou nos yam'é Sentro di Desaroyo Integral. Kaminda organisashonnan ku ya ta hasi e trabou den barionan ta bini huntu ku skolnan pa sòru, por ehèmpel, pa programanan. edukativo òf deportivo òf di formashon artístiko, spiritual, den oranan di atardi ya ku e mucha òf e mayor no tin ku bai otro kaminda, e ta keda na skol mes den un ambiente safe i un di e proménan pasobra ta tin diferente skol ku a risibí esaki hopi positivo. Un di nan ku bo por bisa a kristalisá ta na Buena Vista, tabata konosí komo Prinset Margriet School, ku awor aki ta Sentro di Desaroyo Integral Tirso Martha, ku ta bin den bario di Buena Vista i ku ta bai traha huntu ku e skol pa duna bo por bisa kunst opleiding of formashon artístiko den oranan di atardi. Anto asina aki bo ta mira tòg ku ta buskando pa yega otro pa nos por logra muchu mas. I si e premio di ekselensia Junior Merksen ta yuda duna un empuhe na esei mi ta kere Junior ku ta mirando nos dje ariba lo ta hopi hopi kontentu. Pero pero ya no ta momento tambe pa nos komo pais, esnan ku den tin mas breed, pa nos ban yuda nos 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 hendenan den bario. No tin momento pa nos por, bo sa di kon mi ta bisa bo aki na Hulanda nos tin un proyekto den bario kaminda nos ta, bo mester na Hulanda semper nan ta balansa e barionan, bo ta haña e parti sosial, bo ta haña e parti vrije sector, bo ta haña e parti di koop. Anto kiko nos a hasi? Nos a trata tòg esnan ku ne ku tin tin mas breed pa karga nos bisa komo huiswerkbegeleiding etcetera pa e famianan ku tin tin mas pober. Bo tin ku mira den forma ku nos ta haña hopi hende di COA, Centraal Orgaan Asielzoekers, statushouders-nan ku no ta ku no ta machtig di e lenga di e taalnan pa nan por papia taal bon. Ke men a mester ègt hendenan pa yuda nan lesa dokumento. Anto asina ei nos a trese un kombinashon entre esnan ku tine un tiki mas breed finansiero ook ook riba nivel di skol pa yuda esnan ménos prudiente. No yega momento na Kòrsou pa nos ban kuminsá ku algu asina. Dikon mi ta bisa bo? Wak nos tur ta papia kon situashonnan ta den bario, pobresa, noem maar op. Pero e lo mas esensial ku nos ta mira ta bai atras ta e norma i balor. Nan ku nos tabata tin antes, mi ta bisa ku nan mester bin bek mene antes, pero mi ta kere si nos haña un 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 middelweg pa nos empoderá hinse nivel ei den barionan, mi ta kere e próksimo generashon lo ta mihó hende. Mi ta kere nos mester kuminsá hasi algu einanan. Sí, mi ta kere e, e momento ta awo. El a wòrdu si, semper si, mi ta kòrda na, na chikí bo ta tin, por ehèmpel, uh, bon bisiña ku bo tabata bai uh, pa tempu di, di dianan di fiesta, bo ta kompartí loke bo tin. Uh, ta kosnan ku a sigui, uh, pero awor aki nos ta na un momento wak, uh, mi ta kere nos por ta kontentu ku ta mustra a lo ménos ku nos a yega e fase final di e pandemia, Covid, uh, pero Bo mester ta prepará pa e siguiente shòk. Bo no ta pidi pa esei, pero maneho di riesgo ta nifiká ku bo mester ta prepará pa esei. E otro kos ta ku e konsekuenshanan di Covid ainda ta sigui. Ke men di hopi hende desempleá ainda, tin hopi mucha na skol, asta dosentenan ku ainda tin, bo por bisa, ta konfrontá issuesnan ku salú mental, ku strès. Ke men di ekonomia tambe nos tin ku bai transformá. I e pobresa lamentablemente a krese. Ke men di ta bon, si bo wak na Kòrsou bo ta mira turismo ta bayendo hopi bon direkshon, tin konstrukshon tumando lugá tur kaminda. Dus tin un vibra positivo, pero nos tin ku wak bou di superfisie i wak ku awor ki i gobièrnu no por su so. Ke men di kon bon ku e por ta, e no tin e medionan pa por tin un, bo por bisa, un push pa rekuperashon i resiliensia i ban krese huntu kaminda bo no ta laga niun hende afó, leave no one behind manera ta bisa. Gobièrnu simplemente no tin e kapital pa por hasi esei su so, ni hende, ni rekurso. I p'esei nos mester bini huntu, ke mende loke nan ta yama na ingles the civil society, bini huntu ku gobièrnu. O dikon mi ta kere por? Pasobra boso tambe ta topa hopi hende, pasobra nos ta papia hopi be ku e hendenan ku ku tin mas mester duna esnan mas débil, sigur sigur, pero bo ta topa hopi hende, por ehèmpel, ku ta lanta mehinta drecha pan huntu ku ku nan famia pa por pa pa sierto skolnan por haña kuminda. Bo tin kompanianan ku ta adoptá skolnan. Kompanianan ku ku tòg ta ta a a kompartí bo bisa loke nan tin na aliviá pobresa. Nos a mira esaki bini huntu, por ehèmpel e sosten ku ta tin na Voedselbank. Mi ta kere e fundeshi t'ei, pero mester bin un manera pa hasiel e mas struktural. Kisas esei loke nos a sinti falta di dje, Henry. I mi por bai riba nivel di kompania mes. I na Hulanda esaki ta algu muchu mas avansá. Kaminda, bon, tempu mi tabata direktor mes, klaro, nos ta tin nos maneho pa pa donashonnan i i nos kaminda, bon, e kompania ku mi tabata traha p'e tabata hasi kosnan pa mucha òf pa enseñansa. Nos ta hasié ketu ketu pasobra, ya, nos klientenan tabata offshore, ke men di nos no tabata hasié pa propaganda, pero komo parti bo por bisa di duna bèk. Pero nos mester a desaroyá loke na Hulanda ta yama un maneho di maatschappelijk verantwoord ondernemen ku tin diferente área. Bo tin e área di medio ambiente ku tin hopi atenshon awor aki, pero bo propio kon bo ta kuida bo propio trahadónan, kon bo ta kuida bo kliente, pero tambe esnan rondó di bo na un manera struktural. Anto si mas kompania i si Gobierno kisas por cana dilanti cu crea un cuadro pa esaki y kisas hasta incentivonan pa esaki. Anteori e sponsorship no ta bini uno uno of pa actividad pa actividad of segun e peticionnan ta drenta, pero ta bira structural caminda esaki por bira un manera ku bo tin un fondo duradero pa duna e apoyo aki di un manera struktural pa bo bo komunidat. I mi ta kere ku lokual nos ta mira den sierto barionan, kaminda barionan ta mas organisá, bo tin profeshonalnan ku ta bai yuda nan bario kaminda nan a lanta, nan kompanianan ta duna un man i tin sierto servisionan di gobièrnu tambe ta join esaki, pero kisas awor aki no ta sufisiente kla. Un parti hopi kòrtiku ku ta bin aserka tambe pasobra m'a mira esei tempu ta tin ANFO ainda kaminda sènnan entre otro di Hulanda tabata bai pa NGOsnan pero tambe por ehèmpel Rotary pa mi nombra un òf Lions i tambe bo bisa Rotary ku tin su vínkulonan internashonal. Un di nan retonan ta ku e gruponan ku nan ke yuda no tin un organisashon i un atministrashon kaminda ora nan haña sierto donashonnan nan por verantwoord e bèk, splika kiko el a deliver, ke men kiko e impakto tabata ta, no solamente e resultado, ke men mi kohe un ehèmpel, a duna sèn pa organisá deporte na skol. Oké, kuantu skol? Kuantu mucha? Kon esaki a yuda e muchanan ku nan estudio? Kuantu di nan kisas a sigui den nan deporte? Ke mende Kisas. Hopi be pa nan bo por bisa stakeholdersnan i sigur si bo ta papia di Hulanda, sènnan ku ta bini di Hulanda via e e klupnan sosial ei, e social clubs òf por ehèmpel samenwerkende fonden, nan mester tin un manera pa verantwoord bèk. Juist, inderdaad. Esaki a a produsí. Anto hopi be e organisashonnan lokal no tin e abilidat ei ke men mester inbertí den capacity building pa asina einan por yega na remarke pa, ya, bo bisa mas fondo i mas tantu fondo pa realmente tin un impakto ku bo ta sintiele riba un nivel di bario i nivel bo por bisa nashonal. Pero mi ta durf di bisa ku e fundeshi t'ei, nos balornan, nos ta hendenan ku ora pidi nos nos ta duna si. Pero mester wak un manera pa organis'é mihó kas. Organis'é, si, si, mas struktural, si. Si. Awor mi ke sa, mi ke, mi ke sa un kos, paso por ta un hende ta bay konsiderá mi, oke, Javier, dikon bo ta hasi e pregunta ei? Pero laga nos ta franko, nos e e intenshon aki ta un intenshon masha noble mes, i mi ta te hasta ta bisa, Mi ta spera ku otro aña dies di januari 2023 e e premio aki lo be wòrdu transmití um, habrí modo ku tur medio di komunikashon por hasi uso di dje i por nada te hasta mi ta kere transmití esaki viralmente pa nos pa nos hendenan rònt mundu. Um, pero tòg mi ta bai puntra hasi e pregunta ku lo bai lo bai sintié por ta den futuro. Ta partido par a bin ku e kos aki. Ah. Si Eugène Johanna tabata den gobièrnu, mi ta bisa bo ku e jefrou ku bo ta tin komo medewerker ei ku ta asina dinámiko ei, lela ku e kos aki tene masha dia kaba. Dit is ne, lo ba sali ku aki ku un rugzak di bo lomba kla prepará kaba. Pero kon bo ta bai mira gobièrnu ta bai ta bai brasa e idea aki? Pasobra e ta un idea ku mester wòrdu brasá nashonalmente. Anto ta nifiká ku e kontrinkante polítiko mester sali bisa danki na e idea aki di Partido Para. Sí, wak, mi ta kere ta bai pa Junior Millerson na promé lugá. Ku e tabata miembro di partido par, e tabata nos statenvoorzitter, sigur, nos ta hopi orguyoso, pero hasta si bo wak kon kolega parlamentarionan a papia di Junior dia nos a tuma despedida di dje, bo ta mira kon nan a honra e hende. Nan a honra un yu Kòrsou ku por sierto ta stimá internashonalmente. Kòrda bon, dos aña pasá ku el a bai laga nos tabata meimei covid, anto mester a organisá un, ya, a bisa un despedida, un entiero ku por a bira masal. Mientras tanto ku ta tin bo por bisa reglanan di prekoushon i no por a risibí tantu hende for di eksterior. Pues mi ta kere na promé lugá ta bai pa e hende, e yu Kòrsou, e balornan ku el a representá, naturalmente su su éksitonan ke ta tin den bida ku nos ta deseá pa e hóbennan ku wòrdu premiá nan tambe sigui e kaminda ei i yega mas leu. Ku e ta bini un inisiativa di un organisashon polítiko ta bèrdat, pero esei ta parti di nos plan tambe kaminda lider polítiko i mi tambe komo lider anterior i awoki presidente a bisa wak si bo ke para pa algu bo tin praktik'é tambe. Si bo ke para pa desaroyo sosial, si bo ke para pa traha huntu ku komunidat i sirbi, bo tin ku sirbi asta kaminda e no ta benefisiá bo, anto nos no ta buska benefisio direkto ku esaki. Ta netamente den partido algun di nos miembronan tabata pensa basta dia kaba ta ta kiko nos por hasi pa duna un rekonosementu i tene e legado bibu di un hende manera Junior Madison. Anteor e idea aki a bin ke men a tuma tempu pasobra simplemente nos no por a haña e mihó manera mesora pa esaki i esaki ta algu pa komunidat. Ke men di bèrdat loke bo ta bisa e mester wòrdu así habrí, nos ke inbolbí, nos ta spera ku tin ekspertonan dispuesto pa join i sòru pa nos tin tambe un premio ku ta wòrdu otorgá segun un proseso di ekselensia tambe, transparente i ku no ta mira esaki komo ah no, si mi ban duna un man na esaki ta kos polítiko ku kos nai. No, e no ta algu polítiko, e ta algu ku nos ta spera ku lo sigui stimulá desaroyonan similar asina den nos komunidat i ohalá ku nos komunidat lo por join otro un manera i asta nos ta pensando awor aki mi ta mi ta kana un tiki dilanti pero asta nos ta pensando maneranan kon nos por organis'é di tal manera ku e no ta wòrdu mirá netamente dor di un organisashon polítiko ku tin su meta pa sirbi den e arena ei. Pero esei mi bisa ku direktiva di par ta trahando un manera òf un vehíkulo kon nos por logra tòg, ya, krea un tiki distansha for di e organisashon par ku tin su meta, bo por bisa, polítiko den gobièrnu. Pero si ami ta haña tòg ku ami ta kere boso, ami si mak boso mes wòrdu gepidi ei, paso Juan señor Millerson tabata un siudadano ehemplar, un un gran deportista, promé ku el a bira promé ku el a bira polítiko, ke men wak tin hopi hende ku no ta asosiá señor Millerson ku masha ku polítiko, pero nan ta asosi'é promé ku e fasenan promé ku nan a konosé den su bida, un siudadano ehemplar, un deportista grandi, un hòmber ku masha rèspèt pa hende. Ke men ami ta kere ku tur hende lo embrace e kere mi. Mi ta kere ku par e loke ku ta par ei lo bai strobe desaroyo. Mi ta duda. No, i esei lokual nos ke stimulá tambe i i tin pensamentunan ku nos tin kon nos por kompartí mas tantu i manera wak nos ta den un époka ku awor aki ta papia di open source, ta papia di shared economy, ta papia di habri. Nos no por sigui mantené un aktitut di tene kos pa bo mes òf kada be ta bo tin un bindilanti òf bo tin ku haña un rekompensa direkto òf bo bo fama òf bo nòmber. No. Mi por nombra e mes lo tin ku spik'é el dia ke tin un miembro prominente di par ku awor ki ta penshonado ku ta duna training i el a skohe pa duna bèk un be pa aña e ta skohe un grupo. Di profesionalnan relativamente hoben. E tin COVID, e tin COVID un par di siman pasá. Tin di nan ta bin di otro partido, tin di nan ta bin di sector privá i ta su manera pa duna bek na nan preparashon. Anto esei no tin niun no bo bisa objetivo of motivashon politico mará na dje, pero ya ku e ta un miembro prominente di Partido par nos ta orguyoso dje esei. I nos no ta skonde esei, pero lokual e ta hasi ta su manera pa duna bèk na komunidat i mi ta kere ta esei ku e premio aki na nòmber di Junior Madison i su famia nos ke logra e mesun kos. Awor, papiando di esaki mesora mi ke switch bai na Partido Pas, so mi tende esaki, Eugene Rhuggenaath bisando esaki, bo ta mira algun komentario ku di mes ainda ta link bo komo Prome Minister di e tempu aya, ainda nan ta E e koi ta manera nos por lag'é los, nos por ta so nan ami ta masha, mi tin un spil masha grandi mi dilanti tur dia, por ta ta nos di prensa ta stimul'é, ke mi mi tin un be wak kon nos ta hasi ta pa kit'el, pero mi tende bo bisa esaki awor aki konta ku partido par mes, bo sa for di ora ku despues di elekshon bo sa bisa ku boso ta hasi algun kambionan den proseso, nos tur sa ku nòmber di Quincy Girigorio komo lider nobo a a bin hopi dilanti, el a purba tene tene te hasta kinan na Hulanda, mi ta kòrda sintá kuné na hotel Den Haag, su koleganan meneer Martinez ta bis'é ku nunka hopi miembro di par òf lider di par, ainda el a tene hou su mes in, pero al final e mester a tuma lugá, abo komo un, nan mi yam'el un lider, sea hende no ta di akuerdo òf no di akuerdo, bo a mira e momentum pa stap terug, anto laga señor Croes bai dilanti komo un hóben, konta ku e desaroyonan aki den partido par. Y por cierto mi inbox ta menos yen cu Partido Par tambe. Sí, bon, e ta bayendo bon. Naturalmente tin cierto cosnan cu nos lo ke bay mas lié, pero mester prepara nan bon y Par mes ta un partido den transicion, den e sentido cu nos ke trece miembronan bek, nos ke trece miembronan nobo, nos tin cu rejuvenece, nos haci e cambio, bo por bisa traspaso di liderazgo cu mi ta masha masha contento Kon el a bai, mi ta masha privilegiá tambe komo eks lider ku mi ta tin un hende manera Quincy Gligori prepará i dispuesto, kòrda bon, dispuesto den e tempunan aki pa tuma over komo lider polítiko. El a kana masha masha bunita, algu ku par semper ta orguyoso di dje kon nos ta traspasá di un lider pa otro, par i awoki Quincy Ta bezig ta forma su team, nos comisionnan ta activa y poco poco lo boso bira mas bo por bisa actividadnan of muestranan, resultado cu ta sali for di e plan di accion cu nos ta cu nos ta ejecutando, pero e no ta bay di un dia pa otro. Par awoki ta relativamente yong como partido, pero e ta un partido cu ta drentando su bintinuebe aña di existencia. Temente un partido basta bo bisa madurá kaba i nos deseo ta pa krea e par di futuro. Pero bo mester tin algu pa ofresé. Bo por bisa polítikonan aktual i di futuro ku por sigui karga e partido i duna un aporte via di nos organisashon via di gobierno anto den mehoransa di di nos nos bienestar na na Kòrsou. Ke mende mi ta mi ta satisfecho. E pèchinan ya esun di ex prome minister kon ku bai bin bo ta keda responsabel pa e trabou ku bo hasi. Bo ta keda disponibel pa splika kaminda esaki tin balor. Mi mes no ta hiba politica activo mas. Awor aki mi t'ei pa sostene Quincy y organisacion den calidad di presidente di Partido Par. De bes en cuando lo mi tin cu sali y splica si kico Partido Par ta haci, kisas cierto posicionnan bo por bisa fundamental hunto cu lider politico mi mester t'ei pa representa organisacion. Pero e politico activo, esei lider politico Quincy cu su team di fraccion di par den parlamento. Permiti mi e nan un rato, mi ke bai, mi ke bai un caminda cu bo, anto esaki no ta pa partido par, pero pa nos comunidad. Nos a menciona e palabra lider algun bes, tur hende ta mira liderazgo den Quincy, ami cu Quincy ta tin discusionnan fuerte cu otro, un ora cu e tabata sinta como minister, nos a discuti e cosa y sinta na mesa cu otro, despues cuater aña el a reconoce caminda ami ta tira son, ami a reconoce caminda e ta tira son, ke mende e palabra liderazgo den dje nos ta mir'el sigur. Pero bo sa analisando politica na Kòrsou, nos tin problema pa. krea i duna liderazgo. Mi ta bin menshoná un kos por ta ku no ta ta kontentu kuné. Pero un dje partidonan mas bieu ku nos tin na, òf mas bieu di mas mas tempu ku nos tin na Kòrsou ku ta Partido Nashonal, por ehèmpel a ta un un ehèmpel klave pa esaki. Shonnan pèrmití mi usa Nashonal komo un ehèmpel, djis un ehèmpel. Hepa, di kon mi partido? Si net Ta partido di solamente bo, di bo historia, abuelo. si historia. Si, Balor si partido di historia. Hens, Hens su abuelo, pero, pero di mi hendenan tambe, bo tene bo hòri adi. Pero mi ta konsiderá esaki un ehèmpel klave. Despues di señora Maria Liberia Peters, segun mi, ku e tiki konosementu ku mi tin di polítika, paso mi no tin 40 aña di sigui polítika, mi a prueba na lesa mas tantu posibel, pero segun mi, Nashonal no tabata tin un lider ku bo ta bisa esaki ta e lider ku ta bai tuma e partido pa 10 pa 20 aña. Kontinuamente tabata tin un crisis manager. Anto mi ke bin bek e ora ei na partido par. Despues di señora Emily de Jong Elhage, Miguel Pourier defunto prome, despues señora Emily de Jong Elhage, so señor Eis mi ta konsidera komo un crisis manager, tampoko no ta tin un lider ku bo ta bisa esaki ta lidera e partido. Anto Ki mi ke bisa? Mi tin masha deseo di mira ku Quincy Girigori si ta bira e lider di partido par pa, na mi bisa, ocho aña, dies aña. I no paso laga bosnan a pasa den un proseso despues di despues di tempu di Daniel Hodge ku bosnan a bin ku un kos masha great mes, tres tres hende bai kompetí pa liderazgo. Sí, sí. Un un um komo ta bisa un primer minister, voormalige primer minister, um komo ta bisa e palabra voormalige otra be? Um, minister anterior. Anterior, señora Mina Luisa Godet, a bai sinta den sala inana pa wak kon bosan hasi kos aki. Di asina bunita ke tabata, bosan a skohe señor Hodge, pero e kos a dura un par di luna, ku al final mester la bin ku e crisis manager di atrobe, señora Zita Jesus Leito, ku tambe dura un periodo kòrtiku, anto segun mi abo tampoko no tabata realmente e lider kla, pasobra dia di a skohe bo tambe e idea na mi tin poko informashon di paden ku mester la schuif un tiki aki bai aya pa por a skohe bo unanimamente. Kon nos ta Wak, hasi bo krea e sa, lider ei pa komunidat di kisas Kòrsou? nos tin papia di di liderazgo mas mas amplio. Partido Nacional mi no ta durf di comenta riba dje paso mi mi no conoce e e organisacion di paden. Mi sa cu nan ta tin lider clave despues si y y ya bo por bo por midi duracion cuanto el a dura. Si, un señor señora Zeus por ehempel. Y tin bes bo ta midi momentonan kico un lider a haci na cua momento. Paso bo ta tin Suzy Römer, bo ta tin Tambe señor Davelaar, bo ta tin Zus de Lanoy, ku tabata minister di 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 finansa tambe, plantilla hopi largu. Ke men di, ya, mi no ke kompara un ke otro, mi por papia di par si, i p'esei mi ta papia di traspaso. Wak, Miguel Pourier di mes ta nos lider fundadó, su balornan i su mensahe nos ta sigui te ainda. Ami a wòrdu inspirá pa Miguel pa drenta partido, pero mi a wòrdu aktivá dor di Etienne Eis. Etienne Eis, ora el a bira lider, el a pinta un vishon hopi kla unda e ke hiba Kòrsou. E tempu el a papia di Kòrsou di promé mundu. El a bisa ku su enfoke lo ta riba formashon, te men di edukashon pa medio di desaroyo di hende. E ta kere nos por yega einan, kere mi ken kreensha, mi ta piano di e kier sa. I e pashon ku el a splik'é kuné a pone ku mi di no, wak mi no ta mi no ta keda para na banda, mi ta bai yuda i mi a bai yuda e ora den partido i purba duna un sosten na lider i tiene ese tempe. Claro ku bo ta un organisashon polítiko tambe, ke men bo tin ku wak bo ambiente rondó di bo, bo tin wak resultadonan di elekshon, bo tin ku wak kon bo ta sigui krese òf keda na poder òf yega na poder. E palabra poder tin konotashonnan pero te ta. Bo ta bai elekshon pa bo tin sosten mas amplio posibel pa bo tin influencia riba direccion di e pais. Y mi tabata den directiva dado momento cu nos a confronta un situacion caminda bo tin un lider relativamente hoben, relativamente young den su rol, pero bo ta tin un Emily tambe como su number dos cu nos a mira den e momento cu lo por a crece partido. I mi sa ku no tabata un desishon fásil pa pa Etienne, pero Etienne a mira e kousa mas grandi di pais i p'esei mi ta bisa nos ta orguyoso di traspaso liderazgo. Emily ta un lider grandi ku a gana mi ta kere tur elekshon sin sin eksepshon. A goberná pais na un momento hopi importante kaminda el a sòru pa e outonomia di pais Kòrsou. Pero Etienne komo lider tabata ban di dje yudand'e. Anto pa mi esei tambe ta liderazgo. Liderazgo no ta e título. Liderazgo ta bo prinsipionan, bo balor, kon bo ta duna un aporte i kon bo ta pensa riba otronan promé ku bo ta pensa riba bo mes. Anto mi ta kere esei ta un ehèmpel di Etienne. Despues a bin un situashon i mi no tabata den partido aktivo na e momento ei, dor di mi trabou mi no por tabata aktivo den politika pasobra esei ta bai kontra di reglanan di kompania pero tambe di Banko Sentral. Ta tin un vacuüm kòrtiku pasobra ya pa su motibunan ku ta e lo tin ku splika Emily de Jong a sali for di partido par i no ta tin un opvolger mesora, no ta tin un susesor. I e ora ei a bini bèrdat ku mi tambe mirando djafó a yele tòg algu diferente ku a bin manera un star search ku diferente kandidato i despues a skohe señor Hodge ku a keda hopi kòrtiku. Mi ta kere p'e mesun motibunan ku ami komo direktor di banko tampoko no por tabata den polítika. I Zita a neem over. Zita a pick up, a kue e tiki ku ta tin den partido, trese nan huntu, a tuma liderazgo. Pero Zita tambe mi por bisa, for di e elekshon na 2016, despues a bin atrobe, no, 2016, pardon, ta tin dos elekshon, ta tin un elekshon, ta tin orkan, mester a schuiven, en fin. 2016, For di elekshon e tabata bisa Eugène prepará pa take over. Anto ami ta si ta wak, nos ta den elekshon, abo ta lider, ami ta numer dos, nos no ta papia kos nei. Anto bo san kon nos ta, el a kuminsá papia ku ei dilanti otro hende. Pero Eugène ta bin take over. Sí. Te ora a bini e Ami la bisa den parkeerplaats di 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 centrum. Sí, ke men di, e koi no bini di mi, e kos a bini di Zita. Anto Na momento ku gabinete Koeiman a kai despues di apenas un par di luna, ku mester a bin un elekshon atrobe, anto e ora ei Zita no a pèrdè ningun sekondo. Nos tabata den reunion, el a bisa, Eugène, mi mester bo sinku minüt. Anto el a bisa mi, bo ta kla? Pasobra aki nos ta bai hasi es traspaso. Awor, organisashon polítiko semper tin hendenan ku otro opinion, Partido par Eigenlijk nos ta promové esei, ke men di ku kisas no tur hende a sostené mi komo lider na e momento ei. Ta posibel, ami no tin un problema ku esei, pero mi tambe a mira awoki ku mi tin ku sòru pa na tempu traspasá liderazgo pa un hóben ku ta dies aña mas hóben ku mi presis. Un hende hopi kapasitá i ku no ta lider awe, e ta lider for di den su hubentut. Kaminda e tabata hasi trabounan den bario pa muchanan ménos pudiente, muchanan ku situashon sosial difísil, usando arte i otro maneranan, involviendo sikólogonan etcétera, pa yuda e muchanan aki. Ki men di e ta un lider kasi bo bisa nase. E tin experiencia como prome minister, como minister, e tin experiencia reemplazando mi como como minister di asuntonan general. Ke men di p'esei mi a bisa hoy mi ta privilegia di ta tin un hende manera Quincy pa por tuma over. Di manera nos a bisa nos tin prepara e par pa futuro. Ke men ami kisas politicamente Ya, lo mi por mas, quizás. Mi tin par di aña mas, pero ami di no, mi ke sòru pa e siguiente ocho pa dies añanan. Anto, danki Dios, nos tin Quincy i ku su team ku a tuma over i pa ami mi ta hopi, hopi trankil i gradesido pa esei ke men mi no ta sinti mi ménos, netamente mi ta sinti mi mas pasobra ya, mas hasi posibel pa un Quincy Por I badal stap tambe a lo manda pa cruz. Futuro lidera pais tambe. Sí. Sí. Awa, awa, Eugène, um, bosa, um, sin, um, Javier hace un bon pregunta hoy over di, bosa, un, un líder ku ta nos bisa, um, bai hopi aña como líder. Mi ta kòrda den pasado, nos tabatin, nos ta tin shen partido, nos ta tin dos partido, i bosa ku e pais tabata partí, sea bo ta bèrdè o bo ta kòrá. Ante Ah, bo ta tempo ki koló? No, semper ta lag'é ter zake, pero e tempo ei bo tabata haña ku hendenan no ta sigui partido so, pero nan ta fanatik. Sí. I mean, si e partido kore ku nan mes, nan ta keda e partido. Sí, Anto sí. esei ta pone ku lidernan ta, ta keda duradero tambe. Bo a komprendé? Anto loke bo ta mira e desaroyo último añanan aki, bo ta mira dor di hopi kambio, hopi partido, e votadornan bira mucho mas emocional tambe, ke men nan ta karga bo e, pero chinchan kos mañana nan ta basha pa bou. Bo a Sí, komprendé? e malo análisis, eh, paso, nan pone asina, den nos organisashon, den par, nos ta ta yama nan parista. Sí. Bo ta un parista ku por pleita ku bo awe, mañana ainda bo ta yam'é bisa tende, nos tin bai den bario tal i tal, e t'ei promé hende. T'ei pa bo. I ya, e kandela ei, pa mi ta hopi sinsero, nos nos tin ku bai, nos tin ku bai lant'é bèk. Lant'é bèk, sí. Bo hendenan ku ta mobilisá, bo hendenan ku ta hiba e mensahe. Pero honestamente, pa mi papia di par anto, último añanan, periodo di gobernashon hopi difísil, desishonnan ku no tabata popular pa nan defendé. Mi por komprondé ku kisas nan tabata un tiki mas, un tiki mas ketu. I ta p'esei mi ta bisa awor aki mi ta sinti un entusiasmo rondó di Quincy, mi ta sinti ku tin un atenshon, no pa Quincy so, pero bo tin un atenshon nobo bou di Oh, Eugène, un pregunta, sa kisas mi no ke hasié, pero mi tin ku hasié tòg. No, hasié, hasié. Algu ku ta biba den alte, ta ta. Semper par ta tin un link, òf un link, nan ta mira par komo un partido di hende di koló, hende blanku, partido di hende riku. Anto semper nan a bisa e lidernan di koló skur nunka por bira eksitoso den par. E kos ei ta bèrdat? Bo sa tene kuenta No, ke pa kos. mi, Pasobra pa nos a mi puntra, no nos ta a puntra bèrdat. Quincy mes. Pa mi no ta bèrdat. Mi sa ku e ta papiá. Mi ke men di, ya. Bo bisa nos lider fundadó kisas su koló ta un poko mas habrí, pero ta un hende ku a lanta den kas hopi humilde na Boneiru. Mi ta kere niun hende No tabata mir'el komo un hende blanku i den partido semper nos a selebrá si bo a nos listanan asta ta ta hasi esfuerso antes pa tin hende di tur vínkulo ke men di asta ta ta wak un tempu pa tin hende di gremio sindikal, empresarial tabata wak pa tin portugues, Surnam, hende di Boka Samí, hende di Banda Bou Ke men di koló pa nos tabata mas bien algu ku nos tabata orguyoso di ta tabata hopi diversifiká i ta algu ku nos ke mantené pasobra esei ta Kòrsou. Awor ku tin lidernan ku no tabata eksitoso pa un òf otro motibu, mi no sa ku por mara esei na koló direktamente pasobra mi kue un Etienne Eis ku a lanta den Wishi Marchena, un hende super eksitoso ku ainda por sierto ta yuda nos den partido. Ya, ta tin otro kondishonnan tambe. No lubida, i mi no ke deskreditá partidonan ku e tempu ei tabata mas eksisoso, bo por bisa, den e kontienda elektoral ku e tempu ei tabata Frente Obrero enkabesá pa Anthony Godett. Anthony Godett, E sí. ta tin un mensahe ku te ainda mi ke men di ta konta. Laat mi mes asina ei, pan riba mesa, dak riba kabes, ainda ta kos ku nos tin ku traha riba dje. El a sali for di prizòn na un momento, ya, la bisa oportuno, Oportuno, sí. electoralmente, i el a representá e nesesidat i doló ku hopi hende ta ta sinti n'e tempu ei. Anto mi ta kòrda, laga nos ta hopi honesto, n'e momento ku e tabata yega ku e trein Mandarijn, Etienne Eis a baha for di un helikòpter na na e tempu ei na na Waaigat, pasobra Kranshi tabata einan, ku tur hende kere ta un gimmick great, pero a resultá ke no ta great. Ya, ta kosnan ku bo ta siña for di dje. Pues, mi ta rekonosé ku e diskushon rondó di koló i ami, ya, ban papia di Kòrsou un ratu. Promé be ku mi a ser konfrontá ku koló, pasobra den mi famia tambe nos tin For di koló mas chines te koló mas skur. M'a bai skol na Julianadorp, kaminda m'a lanta, pero na mi skol bo ta tin di banda bou, hende di Andoret, Boka Samí, bo ta tin hende hulandes, tur. Ta ora m'a bai studia na Merka, ta promé be ku m'a wòrdu konfrontá ku koló. Pues, Na ya, bo ta mes, nos na bo mes mes kon mester abo ta wak biba kiko kuné. Kiko nos ke hasi kuné? Pero e punto bèrdat di e fanatismo òf e lealtat na partido. Mi ta kere ta meresé un análisis mas profundo. Mi ta kere den ke mester wak tambe ki ròl social media ta hunga. Pa, E pa nan, e sobra, nan mi keda bai, e nan mi keda bai ku bo, e, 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 e miembro ku bo a bisa ora tunai ku ta duna kursonan un bia pa aña na otro organisashonnan ei, pasobra nan mi bisa awor, ora te haji no, mi ku e haji dos bia nos a, nos a prepará pa bin kuné, un bia ta tin un entiero un hende ku yega na dje bo saka falesé, e di dos bia tabata ku covid ta bati na su porta, p'esei nos por a yega, si nos den programa kinan mi ta kere otro siman si nos ta bin kuné. Pero Sí, no? segun ami, segun Sí, ami, sí, sigur. ta e momento pa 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 usa digitalisashon, anto asina krea e parista òf e miembro di partido polítiko bèk, modo ku tur hende ta mira i tende kiko e partido ta para p'e i unda e partido ke bai, anto asina mester mester hasi uso di dje. E Sí, kos bo di mester yena bras'é, pero bo mester bras'é, pero bai lo, fi moda. lokual bo ta mira, pasobra nos tin fragmentashon, i bèrdat bo tin un individualismo, individualismo den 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 polítika tambe ku ku antes bo ta bai trae lider, awor ki tur hende ta No. haña ku nan stem ta bal i mester mester tene kuenta ku nan individualmente. Wak, desakuerdo por tin semper. E, e, e ta algu sano, pero si partido skohe un direkshon, bo ta parti di un partido sí. Pero awor ke bo ta mira un tendensia mas lié, bon, mi ta mal kontentu, mi ta bai. Pero e atenshon ku un polítiko tambe ta haña awendia ta hopi muchu mas personal. Ku ta bon, pasobra hende por konektá ku e persona, sigur via di Facebook, etcetera. Pero e ta pone ku ya e e e balor di e brand di partido kisas ta bai pèrdí, anto ta mas bien e brand di hende ta bini dilanti. Anto Pero kisas pero e ta e ta e ta reflehá tambe ku kontenido ta bai pèrdí paso Awor mi a kohe un ehèmpel riba Nashonal, awor mi ta kohe un ehèmpel riba MFK, ya mi por usa tur partido un tiki pa yo no sinti ku mi ta un kaminda so mi ta bai, pa ya bo sinti bo bon e ora ei tambe. Mi ta kohe un ehèmpel riba MFK, esnan esnan ku nan dedi pienta largu hal'é aden pasobra mi ta bai trap'é. MFK ta un partido promotor. Ke mende si bo duna MFK apelsina pa bende, e ta bende be te hasta koló lila. Si bo duna MFK um, mi dilanti kidan baksteen pa bende, e ta bende be komo bloki ocho na modi papia. E ta un partido promotor. Anto esei ta nifiká ku e partido tin ménos òf e miembresia tin ménos konosementu i te hasta miembro ménos teamachtig kompará ku un partido par òf partido nashonal òf un demokrat di ántes. Kisas Bon, pa tambe tin MFK ta, tiki. MFK ta hopi bon den esei, no? Laga nos rekonosé. Sí, sí. Pa nos bisa, Sí. ora un kos ta bon, Mester bis'é. Den ya, promové e organisashon, e, e, e vibe rondó di dje, sigur, MFK tabata eksitoso for di komienso. I laga nos ta mas sinsero ainda, den komienso nan ta tin sierto filosofia i programanan ku tabata hopi relevante i i te ainda. Por ehèmpel, si mi menshoná un, energia renobabel i medio ambiente. Pa mi ta hopi sinsero. Awor ku e organisashon ta representá mi balornan di integridat, etcetera, esei ta otro diskushon. E ta otro chapiter, si. Pero ta kos ku pa nos papia di par ku par tin ku bai hasi algu muchu mas fuerte di dje, ku ta komunikashon, ku ku ya, nan bisa honestamente nos no a demonstrá di por hasi esei na un manera konsistente kompará ku entre otro un un MFK. Nos ta tin nos momentonan, hopi a dependé di e lider tambe, un un Awor ta menshoná Emily òf un Miguel, ta hendenan ku por a komuniká Pero, i touch masa di hende ku kisas na papia di mi mes ami no ta por komo komo lider polítiko i mi ta spera Quincy si ta en su manera na su manera pa pa hasi esaki pasobra mi ta kere ku Quincy ta un hende pa tur hende i ta un hende ku ku sigur ke focus tambe riba desaroyo di hende. Pasobra segun ami Jean, na momen den momentonan aki na Kòrsou si tin elekshon awe, mi ta kere nunka den historia nos ta tin un grupo asina grandi ku nos ta hama zwevende kiezer na Kòrsou. Ku ta ku ta sali fe mas fe grupo A bai en blòk bai B, sali fe B nan gusta bai C. E kos sin tabata sosodé den pasado. No, i e pakiko, no? E ta, bo sa menshoná emoshon awor tambe. Bo sa menshoná emoshon, pero tambe kisas Ya, mi ke bisa ku antes kisas e votadó ta ta profundisá mas, pero antes Sigur bo papia ku hendenan ku tabata sigui polítika, nan tabata bai e reunion públikonan den bario, nan tabata sigui reunion di Staten ku henter famia, ke men nan tabata sigur debidamente informá. Awor aki nos ta sigui sí tur kos, pero ya objetivo nos ta, nos ta lesa lokual tin tras di e headline, nos ta skucha e otro banda. Mi no sa, bo ta topa hasta hende, ayera mi a topa un hende ku ta bisa mi gewoon ku ya, e ta kontentu di konosé mi, el a topa mi promé be, pero e no ta sigui politika at all, e no ta sigui nada. Ku mi bisa, ya, mi por komprendé ku hende no ke sigui politika tur dia, pero bo mester sa ki ta pasa den bo den bo pais sí, pasobra e ta afektá bo bida. Pues, lokual Javier ta bisa hoy, i mi bisa ta diskushonnan ku nos tin den partido tambe, kon Den e siglo 21 aki, e époka i ambiente ku nos ta den, bo por trese esei bèk, bo por trese kontenido bèk, bo por krea espasio, ambiente i plataforma ku un hende ta bai skucha i ke skucha un Quincy Girigorie su su mensahe. Un hende ku ta informá su mes, ku bisa, ok, bon, mi ta di akuerdo, pero nan mi tuma nota, anto nan mi lesa e dokumento. I esei tambe ta un fasilidat ku e plataforma digital ta ofresé, pero kisas mester package di un manera ku ta mas atraktivo, sigur pa nos pa nos hóbennan. Mi ta kontentu di bisa si ku ya mi tin dos yu awoki na skol sekundario. Nan ta haña hopi mas huiswerk segun mi ku te nos tin. Tin ku duna hopi mas presentashon i hasi manera di bisa spreekbeurtnan ku ántes, pero E temanan ku nan ta trata den klas no pa staatsinrichting so, pero por ehèmpel mi yu muhé poko di mester a hasi un werkstuk over di blackface i segun mi asta transgender poko di, ke ta temanan hopi aktual. Hopi teknisch, teknisch. Kisas via di e ya laga bisa via di toka e temanan ei get exposed na e temanan ei den klas Nan ta bai lesa mas tantu, nan ta bai sigui talk showsnan, nan ta bai sigui politikonan. Ke me importá e bandanan, lokual mi ta notando anto ta tuma lugá den bankinan di skol tambe ta bai yuda ku mañan nos tin, bo por bisa, un votadó i siudadanonan mas aktivo, mas krítiko i mas mas mihó informá ku kisas awor ki ta e kaso. Mi ta apresiá Mi ta apreciá inmensamente ku abo ta papia kosnan aki komo komo parista paso un ta fácil ku un parista ta laga wak den su kushina. Ke mene hopi danki pa e e openheid aki di bo banda. No, ami, ami keda schakel. Ami keda schakel un ratu. Pasobra mi ta kere tempu ta bai laga nos nos tin hopi kos di papia. Parlamentarionan di par den parlamento. Nos ta sigui na hopi te serka tur siman. Nos tur hende ta mira kiko ta pasando den parlamento, tur e diskushonnan. Anto pasá vergelijken tin bia ta kos di hasi. Pero mi mi ke bouta e e kachar un ratu, mi ta kòrda na momento ku par tabata den gobièrnu, MFK tabata den oposishon. Mi ta kere ta pone mente pio so ta tin, mi ta kere nan ta bin ku barier tur henter dia pa pasha pasá abou. Anto hopi hende a verwacht un momento ku par ta bai oposishon lo tin mesun wega di ya di mal ehèmpel òf di mi sa komo ke yam'é pero bo ta haña bo ta haña sigur oposishon aki ta komportando nan super nèchi. Ta un forma di Esei mi por bisa tambe ta un diskushon ku nos tin pero laga nos wak asina aki awor ki ta un aña a pasa. Anto ta hopi fásil pa bo drenta oposishon i kuminsá bati bai gol mesora. Nos ta rekonosé ku nos tabata den gobièrnu, e gobièrnu aki a tuma over i a tuma over den un periodo hopi difísil kaminda nan tin ku bai tuma desishonnan fundamental ku ta asta bai kontra nan promesanan ku nan a hasi den kampaña. Ke men di esei ta e situashon ku ta tin. Banda di esei, lokual nos tabata papia awor ei, nos kier a hasi e trabou den parlamento i den oposishon na un manera krítiko, pero na un manera kisas informativo, edukativo kaminda esei ta nesesario, dunando informashon i background, pero tambe na un manera ku kisas Ya, den tempu nos ta bai reach mas hende. Pasobra bo por bati bati bati, anto bo hendenan, bo base, bo núkleo ta keda kontentu. Ami sa esei pasobra mi tambe tabata den Konseho Insular i mi tabata den Staten pa un par di siman. E ta fásil pa skor asina, e muchu fásil. Anto nos a bisa, no, nos no ta mira esei komo nos trabou, nos ta mira si ku nos mester ta krítiko pasobra e tarea di Staten ta kontrolá gobièrnu, pone kosnan den riba agenda i pone lus riba kosnan ku falta di transparencia, falta di splicacion ki no ta cla pa pueblo y awor aki tin hopi djesey ta tumando lugar, p'esey bo ta mira fraccion ta pidiendo reunion, pero caminda mester sostene gobierno tambe, nos ta hacié. Y bo no por haci esey si bo te bo bo lo bisa bo acercamento ta bati bati so, pasobra si mañana bo bisa ok nos ta sostene prome pisas, nos bisa bo E ta kuadra, ke nos ke keda konsistente i p'esei bo ta mirando bo por bisa un un polítika kisas no tur dia mesun skèrpi, pero nos no ta ménos krítiko, pero nos ke pa nos mensahe i nos argumentonan yega i un bia mas manera Quincy mes a bisa for di tempu e ta lider di frakshon i awor aki tambe komo lider polítiko. Kaminda e mester sostené ta hasié. Siman pasá a sostené gobièrnu por ehèmpel ku un moshon pa nan bai hasi algu pa drai bèk e 12,5% ku a kòrta den e kondishonnan di trabou di ámtenarnan, algu ku nos a oponé for di prinsipio. Pero ta na gobièrnu sí pa deliver. Ke men di awor aki ta gabinete Pisas tin ku bini bèk i bini ku e resultado. Ke men di esei bo por bisa ta e ròl ku nos tin. Mi ta kere loke Eddie ta bisa anto anto ayera ma ma disidí na trigger un tiki algun hende den oposishon pasobra mi sa ke post ku mi a skibi no a kai den bon tera mi a siña konsientemente. Bo ta sinti falta di no por ta e palabra konosementu no pasobra si ta sus leí ta un hende ku vasto konosementu pero mi a duna un ehèmpel no. Awor ki nos ta grita riba e snoepreisje ku tin pa bai Atlanta ku binti piko hende ei ta bai Atlanta. Si nos tabata un tiki mas politica strategicamente bezig, manera cos aki a sali, anto por cierto e ta suppose debe tuma lugar awe di parti di partido man si mi ta ekibuca, lo a manda pidi presidente di parlamento pa pidi gobierno un un documentacion di tur biahe y kico esakinan a costa. Nos no mester lubida mas kibiel ayera pa nan corda cu bou di Mike Franco Gerrit Schotte a pone un drama ku e tópiko aki den reunion di parlamento, skor masha bon mes ku mi den reunion e dia ei. Anto e kosnan aki mi ta sinti falta di dje di oposishon. Kaminda nan ta kue e kos, wak kon e strategia por wòrdu hasi òf hungá, anto bin dilanti kuné pa benefisiá pais. Pero para bo strategia tin bes bo tin ehekut'é den diferente stap. Dus mi por bisa ku frakshon, nos tim, ta deliberá Bo bisa den nan seno, pero tambe ku otro hendenan pa determiná kon nan ta bai hiba nan strategia polítiko, lain pone asina ei. I kaminda bo tin tuma akshon bo ta tum'é. Lain pone ku e ehèmpel di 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 Atlanta aki mes, Atlanta ku Jamaica, durante e reunion par pa Promé ku bo sigui, bisa nan pa mi ku Portugal tambe ta bin. Bon, atrobe, depende ta kiko, hè. Wa, nos no ta kontra biamentu. Laga nos ta sincero. Mi tambe tabata minister, mi tambe a biaha, no ku 25 hende, pero mi tambe a, a, a biaha, pero par a opene e biahenan aki, a vota kontra den parlamento. Ke bes e parti di akshon. Ku man ta bai hasi e petishon di e relatonan, mi ta kere ta bon, pero pasobra par tambe, si e no hasié kaba, lo a hasié tambe ku ta Steven Cruz tambe lo a pidi paso bo ke pa e informashon ta kompleto, paso ta hopi fásil pa bati un biahe ku tin krítiko hustu riba dje, pero e punto ta Kuantu biahe a hasi, kuantu el a kosta, kiko e resultado ta, kiko e follow up ta. Mi ta kòrda tempu mi tabata den Konseho Insular e tempu ei, mi sa ku e ta sigui e programa, e ta sigui polítika si, eks diputado Rigna Lak a presentá un relato de bes di un biahe ku el a hasi pa Hulanda den kuadro di e-government segun mi. Amplio ku akshonnan di follow up anto ora mi a tuma nota di esei mi a dun'é un compliment siendo ku mi tabata den oposishon. Mi ta bai mas leu. El a bin puntra mi despues, bon, bo tin mag di hasi koi paso den oposishon mi ta. Mi di no, ora un kos ta bon, mi tin un bisa ke ta bon, i ta esaki lo mi ke di kolega diputadonan tambe. Anto mi a bis'é mi ta hopi interesá den e temanan aki. Anto e a sòru pa mi haña un bishita na su departamento, PMO e tempu ei, pa mi haña un presentashon amplio di lokual nan ta bezig kuné. Anto esei mester ta película, e política. E política, sí. Tin, cada un tin bo responsabilidad y e transparencia ei, un bia mas, cu señor Gilmar Pisas a primintí, tin cu subi mesa awor aki sí. Paso nos ta den condicionnan difícil asina, nos medionan financiero sigur ta limitá y p'esei mi ta bisa hopi cla tambe, nos no ta contra biahe, nos ta wak kico e resultado ta, kico e follow up ta, I si tin un delegashon amplio, pakiko? Pasobra ora ami a biaha, por ehèmpel, handelsmissies, bo tin, si mi kohe ehèmpel di Atlanta aki mes, bo tin ofisina di turismo ku su hendenan ku t'ei pa sostené. Awor ku un minister tin ku bai pa algu nashonal, pasobra ta un orguyo nashonal di nos, mi ta kere ta bon. Awor ku dos minister tin ku bai, esei mi no sa si aktualmente realmente ta nesesario. I banda di esei, kisas e minister ta bai ku un hende mas pa sostené, pero bo tin yuda karga tas, si. Pa sostené bo. No mester ei 25 hende pa bai. No. Pues Anto, anto Eugène, bo sa kiko ta e kos si mas mas difísil ku mi ta bisa Wak, hopi bia nos ta, ami ta un sigur ta komprendé ku parlamentario ku ku ministernan tin ku viaha, pero wak si bo kohe vooral di bo ta spil di komunidat. Si komunidat tin e hopi difísil, kada kos ku komunidat mester, mester bòltu kada depchi, abo ta duna mensahe kos ta malu, un por subi salario mínimo. Wak, bo mes ta manda un mensahe, pero bo mes ta hasi otro. Mi ta kere si, si situashon tabata riku na Kòrsou, mi ta kere niun hende ni riel. Tin dos, tin dos dimenshon. Unu ta, bon, tin tres. E realidat finansiero, ku ainda ta delikado. Bo tin tambe e echo ku komo minister, mandatario, parlamentario, bo tin pa duna ehèmpel tambe. En bèrdat, Si bo ke splika bo komunidat karga ku bo, ban marafa, ban rebuild, anto bo tin bo aktuashon tambe mester reflehá bo mensahe. Reflehá esei, juist. E di tres i kisas mas importante, e ta esei kaminda e emoshon ta sinti, e empatia. E empatia. Pasobra ku tin hopi famia So nos por papia di pobresa, pero asta mi ke men di si bo bai supermerkado awoki ku shen florin bo no ta yena un saku di supermarket mas. Ke men bo ta puntra bo mes kuantu i kon famianan asta di klase media ku ta bezig ta disparsé ta yega fin di luna. Anto ku bo sa esei bo ta puntra bo mes e ora i kon ami awor aki por Usa sèn na e manera aki siendo ku famianan ku nos ta sirbi ta pasa na e momentonan aki. E tabata mi kòrda, por ehèmpel, awor ki por ta mi ta bai hopi leu, pero mi gusta lesa filosofia, mi gusta lesa bukinan spiritual i mi ta sigui algun. Un di nan ta Dalai Lama ku a skibi un buki den kua el usa un ehèmpel di empatia, pero tambe ku e no ta kontra ku un hende tin rikesa. E no ta kontra ku un hende tin un kas grandi i ta kore un Ferrari. Pero el a bisa, si e hende ei tin un tene kuenta kon e hendenan rondó di dje ta sintié ora e drenta e Ferrari ei i sali riba kaya. Anto esei ta kaminda e empatia tin ku hunga den e desishonnan i eskohonan ku politikonan ta hasi i mi ta kere lokual e reakshon ta splika ku komunidat a desaprobá sigur sigur e manera ku a skohe awor aki pa bai Atlanta di e forma aki. Sí, pero bo sa ki tabata duru tambe, Eugène? Wak, e pueblo sintá ku hopi situashonnan ku tin hopi aña pará ketu, ku nos no ta mira kambio, ni nos ta mira un manera pa resolvé nan. Anto nos ta mira un parlamento A lo lujo ta discuti, no, Colombia no, Panama si, no, Atlanta si. Bo ta comprende caminda nan ta, nan ta kere cu den parlamento nan mester discuti, ok, maar wak nos ta si bringa e pobreza aki. Well, e ora ta bin e di cuater, e di cuater dimension unda bo prioridad ta. Anto, na mi cu ehempel, mi ta corda ta na 2019, Tur kos tabata reglá pa mi bai e reunion di Asamblea General di Nashonnan Uní huntu ku Minister President di Aruba, Sint Maarten i di Hulanda. Awor ke bira un práktika ku tur e kuater Minister Presidentnan di Reino ta bai. Pero nèt na e momento ei nos haña nos ku aanwijzing, ku tur sort di kos i simplemente ami no por a bende ni na mi mes ni na komunidat kon mi ta subi avion bai un asamblea general na Nashonnan Uní ku no tin niun relashon ku e prioridat di e momentu ei. Es mas, komo minister i minister president, nan a bisa asina, ora kas ta na kandela bo mester tei nan pa yuda kombatí e kandela ei. I mi a zeg af e biahe ei. Mi a yama Premier Rutte, mi a bisa sòri, Mi no por bin. I ya, no ta bai pa papia di mi, ta bai pa e eskohonan ku un polítiko tin ku hasi na e Pero boso momento. El a pasa mas bia, el a pasa mas bia, no mi ta adi, pasobra mi ta kòrda dia ku nos tin un primer minister ku tabata afó den momentonan di kalamidat. Pero señor Martina tambe mi ta kòrda na dia ku a habri Cinex aki na Hulanda, na Kas di Kòrsou, òf a habri e parti ofisial ku a tuma lugá ei, e tabata na Hulanda, pero ta tin algu di refineria, el a bula bai Kòrsou bèk di momento ei. Pa sini Sí, sí, e mester a bin mas trempan. Ta tin algu mas tambe, pero mi no ta kòrda eksaktamente kiko. Pero mi ta kòrda bèrdat ku el a verkort su biahe i bini mas mas trempan. I atrobe di su mes. Un ta pidi, un ta yama, yam'é. E ta konsenshi, konsenshi. Mi ke bai den No, den e ta fase ta bo final. sentido di responsabilidat tambe. I mi ta kere ku e mandatarionan mester reflekshoná riba esei. Atrobe, pasobra manera nos a bisa na inicio, e gobierno aki y cualke cu sinta awoki tin cosnan pa atende riba tur tereno y aki aya no por schuif mas. Por ehempel, hopi bia nos a papia di enseñansa, pero cuido pa grandinan. Hombre. Nos ta birando mas grandi y tin mas tanto hende grandi. Nos y nos beurt tambe mester ta yega. soluciona e cos ey awor. Tende, O e dispensa. mucha ku nos ta lagando desampará den enseñansa, te tin ku bin kuida nos. Tambe. Te tin ku bin kuida nos. Ke men di Tambe, nos, nos tambe guarda nos awor kurpa. aki, i ami tabata minister, ke men mi sa ku bo tin ku traha ku bo ambtenarnan, bo mester tei pa traha ku stakeholdersnan i e manera ku bo tin ku manehá, wak, bo no ta sinta riba un stul òf den un toren zwaai de scepter anto kosnan ta sosodé. Bo mester ta einan einan. Anto esei ta pone ku bo no por a bia hopi i awoki tampoko. I asta ora bo bia, bo ta bia kòrtiku. Bo ta bai hasi bo kos, bin bèk. Ke men, ya, esei ta lokual ta demandá di ministernan. I p'esei ora un minister ta bia hopi bo ta puntra bo mes si e tin atenshon real pa e tarea ku e tin komo minister. Tende ki Eugène, mi ta kere, ya helaas mi por kere sin bai e habia porte di koho ku bai kon bai bin, bo ta esun ku a kuminsá inisiá e proseso ei. Ke men nos mester bai den un ratu. Kon bo ta mirando e situashon aktualmente? Parlamento a duna sierto aklarashon kon nan ta mira e koho. Pa pueblo di Kòrsou sa, segun abo, kiko lo sosodé den komende tèit? Kon bo ta mira nos situashon pa ku e próksimo temporada ku ta bini aki? Kiko lo sosodé? Bon, laga nos keda na koho pasobra e situashon di e temporada aki tin hopi hopi faseta na dje. Sí, link tambe refineria na dje. Asina aki, e e rueda di prensa dje mi no a siguiele, mi ta tin otro kompromiso. No perde nada. Pero, pero di loke mi a mira den relatonan ku a sali awe meinta, Ami no ta comprende. No tin niun conclusion. A schuif e discusion pa augustus. Augustus, sí. Siendo cu e coho tabata tei caba bo bisa den concepto prome cu e gobierno ki a sinta. Nos a ofrece e gobierno aki p'e bay mesa di negociacion prome cu el a sinta. E conseho di Raad van State tabata conoci Durante, mi ta kere, un dia of so, of ta djis despues di elekshon el a ser publiká. I e puntonan ku Staten a bin kuné, kòrda bon, Staten ta yega na beurt ora e lei wòrdu presentá na Staten, ku a sosodé segun mi febrüari e aña aki. I nan a, bo por bisa, unánimamente, práktikamente, bo por bisa, pone nan puntonan dilanti. Ku mi ta kere ta bálido, anto e puntonan ei no ta nobo. So mi mira un relato bisa ku ya e puntonan ta fundamental. Sí, nan ta fundamental. Ku nan ta nobo? No, nan no ta nobo. Nan a bini for di konsehonan di nos propio Raad van Advies i Raad van State. E pregunta ta, kiko e ora ei Gabinete Pisas a hasi e aña ku nan ta sintá ku e konseho ei? I si e punto ta ku mester a yega den konkordansia, mi sa ku ambtelijk a lo ménos e departamentonan hurídiko ta traha huntu i ta kolaborá esta Aruba, Kòrsou ku Sint Maarten. I nan ta tin overleg ku Hulanda kaba. Ta tin diferente overleg. Diferente bia gobièrnu bisa nan ta pro koho, despues nan no ta nan no ta pro koho, kartanan ta sali. Unda nos ta bai? Esei, wak, nan pone asina aki, si gabinete Pisas ta bisa tende nos no ta para trai koho, nos no kere, t'esei nos a kampañá p'e, anto sali i bisa e koi. No keda brei pèrdè tempu mas. Manera el a bisa na algun okashon, i mi ta sostené den esei, El a bisa ora el a mira e kos, Plan B awoki no tin, por ta ta bai tin un plan B den transkurso di tempu, mi ta eens ku esei, ku no tin otro alternativa, anteori get it done. Get it done pa nos sigui. I si e no ta done awe, bisa mi ki dia. Pasobra mi ta di akuerdo, i bo por tuma nota tur hende por sigui awoki, ku e landspakketennan ta den ehekushon, sí. Nan ta den ehekushon, vooral den Pero no fase. full speed, no full speed. No, no, no full speed i e ta den fasenan preparativo. Ainda mester tuma funda desishonnan fundamental. Mental, Así ja. ainda tin kabi drecha skolnan, ainda sèn tin kuminsá bin i no lubidá e koho ta un lei di konsenso ke men di ambos banda tin saka benefisio. Hulanda kier a mara nos na e ehekushon di e reformanan, nan ta ke un tiki grip, laga nos ta sinserio tambe, i nan kier a mar'é nun temporada di seis aña pa si gobièrnunan kambia paso nos no ta konosé pa stabilidat polítiko, nos no ta konosí pa continuidad di gobernashon, di kontenido, i pues nan di nos ta bin ku lei ku si ta mara nos na e programa ei. I mi ta eens ku e ponensia ei. Di nos banda nos a bisa ok bon, pero mi mester di hende pa yuda, mi mester di sèn, i e otro ou mi mester di sèn di ontwikkeling, ku tambe ta un punto ku a bin for di Staten. Kon nos ta mira den lei ku Hulanda ta dispuesto pa komprometé fondonan pa mara na desaroyonan a término mas largu, meskos ku nos ta mira na Europa ku e programanan di Recovery and Resilience, Banko Mundial ta papia di green and sustainable etc. Esei nos tambe ke. Awor, ku no tin koho, no lubidá, bosan sa mihó ku mi kon Den Haag ta funshoná. Pasobra aweró, ora kisas pa su bon boluntat staatssecretaris ke yuda, nan ta bisa staatssecretaris, ma unda e wettelijke grondslag ta? A base di kua lei bo ta hustifiká bo tijdelijke werkorganisaties i tur e tim ku a harma ku mester bira koho? A base di kua lei bo ta hustifiká saka sèn pa Kòrsou kaminda nos ta mira, nan ta bisa anto, nan no ta mira e resultado un bia mas. A base di ka lei bo ta duna kuenta i rason na parlamentonan? I p'esei mester bin un lei awor ku nos no por yega otro despei nan bisa pa kabinete Pisas nan tabata nobo despei un aña kaminda ta tin diferente overleg anto mi no ta komprende unda ta bai p'esei mi ta bisa ku señor Pisas no ta para trai koho Aclara e koe pa nos once and for all, bisa nos no ta bin cu coho, nos ta bay ehecuta landspakket manera nos ta bayendo aki y nos ta wak si mañan mester tanto cen pa hinca den infrastructura, den enseñansa, den reforma di cuido di salud, cuido di hende grandi, etc. Mester tanto cen pa equipa gobierno pa duna servicio basico, laga nos ta sincero, No por ni lapi kaya awor aki mas. Anto e ora ei, e ora ei e pregunta ta bai bin, ok, meneer Pisas, bo no tabata en ku koho, kon bo ke Hulanda pa yuda bo awor aki ku e sumanan ei? Anto esei ta e kontesta ku mi ta kere señor Pisas mester tin tambe si e bisa no pa koho kon Sí. si. Paso Kiko ta e alternativa? Juist. Hulanda si semper tin plan B ku C, Sholan. Awor Semper. laga nos un advocaat van de duivel un rato, Jean. Bo no ta kere e e partisipashon di minister di Finans kaminda el a kobra belastingnan atrasá abruptamente ku a duna nan poko espasio, a pone nan pensa, bo sa, mi kier sa ku nos por drai riba nos mes, ke tiki sèn ta drenta ei. Bo, mi ta kere nan a bis'é, nan a bis'é, nan a bis'é den kuminsamentu di aña ku tende, nan no ta mira ku mester koho mas, no mester pidi ondersteuning mas, pasobra sèn ta drentando lachi. I nan a bisa nan ta kumpli ku landspakket. Ku mester pusha pa kumplimentu, loke nan ta yama compliance, ku nos obligashon di paga ku belasting i ku minister di finansa ta enfoká riba esei, korekto, si, masha bo mes. Pero bo mester wak kiko e impakto ta, pasobra ku esei ta pone ku un negoshi no por drai mañan mas, bo no ta bai haña e sèn di belasting ei mas tampoko. Juist, ja. I ku bo ta traha proyekshonnan, mi no ta bisa ku ta asina, pero ku bo ta traha proyekshonnan basá riba belastingnan ku ba ku ba ku ba kobra. Bo mester wak paso e e bezwarennan tambe ta drenta. Mi a topa un señora hende grandi poko dia ei ku a bisa mi ku e tin un tereno eigendom, e ta doño di dje, anto el a haña un aanslag di keme kos ei erfpacht. Mi di, Señora, mm. si ta asina ei, hasi bo bezwaar paso e koi no por, no ta existi. Paso mm. erfpacht ta tereno di gobierno. Ku bo ta doño di tereno, gobierno bo kop. Awor, mi no ta bisa ku ke sei un hecho, pero si ta asina ei ku nos tin aanslagnan ku ta duna cifranan inflated, cifranan obesitas, anto ku bo ta proyecta riba esei, anto mañan bo ta bai tin problema. Anto un minister di finansia semper tin ku wak pa futuro. Anto esei ta e diskushon ku tin awoki ku e gratificatie, etcetera, etcetera. Mi ta kere e pregunta ta bin, ok, unda bo a begrote? A base di kua lei? Anto Ki impakto esei ta bai tin pa pa mañan? Ante preguntanan mester ser Kontestá. Dus mi ta kere lokual bo ta bo ta trese ta lokual mi ta kere nan mes a bisa ku no mester di finansiamentu. Mi ta kere e echo ku landspakketnan paso ki Hulanda ta hasi? Hulanda a komprometé ku koho te ainda. El a traha su tijdelijke werkorganisaties, el a pone hendenan den e team ei, anto pone nan asta den un edifisio diferente for di BZK, ke men e team ei ta traha riba su mes. E tin su propio fondonan, pero esei ta un kos temporal ku lo mester a bai bira koho. Koho, si. Anto, ta p'esei ainda tin ehekushon di landspakket. Ke men di nos no mester kere ku e koi ta bai sigui sin mas, sin un base pa verantwoord e asuntu ei. Anto Hulanda lo bai buska su otro, bo por bisa, su otro senarionan. I tambe esaki ta un senario ku tabata konosí kaba for di tempu ami ta tei, ku si pa un motibu òf otro Kòrsou bisa, ok, nos no ta forma parti di e koho aki, nos no tin konsenso, Aruba y Sint Maarten of Aruba so si por sigui. Sigui trankil. Si ta bay sigui y kere mi. Bosan conoce Aruba, bosan conoce comunidad Rubiano, ta hendenan hopi patriotico, ta hendenan ta bringa prome cu nos pa nan autonomia. Y un prome minister di mep, por cierto, mi colega, ex colega, Evelina Wever Croes, Ku e sigui kana e kaminda di koho, anto ku e si ta get it done, apesar ku esaki por wòrdu mirá ku ta entregá outonomia pa algun, anto e ora e sa ku no tin otro alternativa i esaki ta bai kon su pais ta bai benefisiá for di esaki mañan. Ke men di lo ta lamentabel ku Kòrsou ku dado momento a hal in kana dilanti logra akuerdonan dos di novèmber 2020. Ku awor ki por keda afó, pasobra no lubidá, i bosan sa tambe, awor ki tin hopi hende na Kòrsou ta asta bezig ta wak Boneiru. Epa! Epa, sigur. Epa, skolnan drecha, kuido drecha. E pa salarisnan a subi. Sí. Tin sèn pa no kaba, realmente. Sèn ta bin di Hulanda pa invertí den Boneiru, anto komunidat empresarial, nos siudadanonan, mayornan ku tin yu, hendenan ku tin nan empresa ta kuminsá wak bisa, Hepa! Kon mi tin ku wak unda Kòrsou ta bai awoki i posiblemente sin un koho, si mi kompará ku Boneiru i mañan ku mi tin kompará ku Aruba ku Sint Maarten. Atrobe ta food for thought, ami no ta den polítika mas, ami no tin ku deliver koho, Nos ta bezig pero ta ta drag on. preguntanan ku señor Señor Pisas Renato. gustosamente lo tin ku splika na nos Kontestá, sí. komunidat. Pero nos ta bezig ta drag on, drag on, drag on, drag on. Anto ami wak, nos no tin ku lubidá djis kore kon Covid tambe a dale den poko tempu nei. Hasta ta papiando aki na Hulanda, e ta den wandelgang atrobe pa september, oktober nei. Anto Awor nos tabata kombersá un tiki ku bo tin ku purba goberná manera bo ta run un negoshi. Insertidumbre i kosnan ku ta drag on nunka no ta bon pa negoshi. Laga mi, ey, laga mi bisa boso un kos. Inversionista ku tin invertí plaka ke tin ku bai gana den dies, binti, trinta añ ta bai wak e kos aki. I mi ta bisa e kos ei pasobra tempu ami tabata sintá den e stul di señor Pisas, m'a wòrdu konfrontá pa sektor privá ku a bisa hende tende shon, tantu kompanianan na Hulanda ku a bisa mi, si bo no kabi atendé e kos ei, nos no ta bin invertí na Kòrsou, pero nos propio empresarionan tambe di, ami ta wak otro kaminda pa bai, pasobra mi no tin sigur ku mi ta bai saka mi invershon bèk. Awor no pa papia pa kapitalista ke kos ta ei, mi sa ku ta un label ku par ta ta karga ainda pa algun hende, Pero sin empresa no tin trabou. E No tin koe ta trabou, asina hermano. simpel. Sí. Ke men nos mester skucha nan tambe i Oh, tene kuenta sigur. ku nan sí mester mas sertesa, mas siguridat pa lokual ta maneho i direkshon ku pais ta bai, ku awor aki nos ta hañando for di e kabinete aktual. La mi sa, mi ke, mi ke bai directo final, mi ta tin un tema mas mi ke mi shukune ku pero toch e pregunta aki di di Luti van den Berg, señor Djokonat, kiko bo ta pensa di Kòrsou UPG? Sí, bon, mi ta kere ta algu ku nos tin ku sigui studia. Mi tabata basta involví ku Union Europeo komo presidente di LG Hulandanan, i mi por bisa ku ta tin momentonan ora mester a bai revisá eigenlijk e tratado ku ta e base pa e sosten ku nos ta haña. Ta tin basta inseguridat bou di LG Landen kon esei ta bai kontinuá i kuantu sèn nos por sigui konta riba dje. Pa Kòrsou spesífikamente esei ta esei ta hopi mion euro. E último akuerdo ku mi a firma tabata pa 16.9 mion euro pa bai den barionan. Pa djis duna un ehèmpel konkreto. Mirando futuro, bèrdat i Partido par semper tabata habrí pa wak un manera pa integrá mas tantu i kompartí responsabilidat den Reino pero tambe ku Union Europeo pasobra esei ta amplia bo posibilidatnan. E otro banda di e medaya ta si ku e ora ei lo bo tin ku kumpli ku lei i maneho bo por bisa directives nan di Union Europeo ku bo mester evaluá ku ta algu ku bo por karga si òf no. Ami ta kere ku den tempu si, si tin un espasio pa bo ta ekivalente na Union Europeo. Laat mi usa e palabra ekivalente, no igual, paso kosnan ku ta aplikabel pa Hulanda ku Fransha ku Spaña no ta aplikabel pa un isla. Aplikabel pa nos, si. E otro ta, esei ta un kos ku nos tin pensa riba dje, bo relashon awoki pa lokual ta Reino ta ku otro paisnan pero tambe mas bien ku Den Haag. Laga nos bisa kon e kos ta. Awero ku bo ta UPG, bo relashon kisas no ta mas direkto ku Brussel. Anto Brussel mester tin atenshon pa muchu mas pais. Awor ki tin guera tambe tambe na Ukraine, bo tin ku puntra bo mes kuantu atenshon bo ta bai haña. Pues kua relashon bo tin benefisiá mas tantu di dje ta algu ku nos tin ku pensa pa nos mes i futuro generashon, pero Konkretamente, sí, Partido par semper tabata habrí pa konsiderá otro forma di, bo por bisa, kolaborá, integrá ku Reino i Union Europeo den kaso aki. Sí. Bo sa den den fase final aki nan señor Rhuggenaath, hopi kòrtiku mi ke mishi ku e tópiko aki pasobra den komienso bo a menshoná por ehèmpel administrashon ku no por no ta duna resultado, bo a menshoná sifras, bo a menshoná ANFO, NGO's-nan. Mi ke pidi bosnan pa nan bisa den e par nobo ku boso ta formando awor aki, pa ban ban enfoká riba sifras i i i duna resultadonan konkreto. Poko di mi ta papia ku Harry, mi ta tende por ehèmpel sindikatonan ta bisa ku hopi trahadó di refineria ta bisa nos ku banko a bini riba nan ku nan a kita outo, nan a pèrdè nan kas, nan no. Kuantu trahadó di refineria konkretamente nos ta papia di dje? Nos ta tende ku nos enseñansa e lokual ku Kiko konkretamente? Nos muchanan ta bai studia na Hulanda, nan ta bin bek, nan ta kaba nan estudio. Kuantu no a kaba? Mi mi ke pidi bosan por fabor pa nos por ban un next level pa forma di komuniká ku ku komunidat, anto ban hasi kosnan mas konkreto. Sí, mas Mi ta dabo konkreto. 100% rason, e ta konta pa polítiko tambe i media tambe. Tin un kos ku nos ta usa hopi be, Tin papia ku. Sí. Bon, tin Sí. pa- Ah, pero e ta sibu mas konkreto tambe. Esei tabata eigenlijk parti de ejercicionan tambe ku landspakketten na IPC. E parti preparatorio a kuminsá Juist. ku investigashon. Juist. Ah, no solamente, ok, nos e drecha skolnan. Kua skolnan? Den kua bario? Kiko Kuantu nos e drecha skol di nos skol? ta mantené? Kiko ta bai drecha? Kon esei ta subi kalidat? Ja. Pero tambe ta yuda bo hasi eskoho, paso politikonan i nos tur a hasié Bo ta primintí segun bo vishon, segun bo ambishon i semper optimista. Pero e realidat di ki bo por ehekutá den tempu ta diferenshá for di esaki. P'esei Partido par den su programanan semper a bisa ku mester bin algu manera un Centraal Planbureau manera tin na Hulanda. Nan tin meta grote rekenmachientje pasobra e ta bisa, oké, Partido X, mi ta mira aki bo programa òf un koalishon ku tin su programa di gobernashon, nan ta pas'é dor di rekenmachine ei pa wak bèrdat, ok, e konan ku bo a primintí ei, e ta bai duna resultado, i dos, kon bo ta bai ehekut'é, kuantu e ta bai kosta, etsetera. E punto di bo ei tambe mi por bisa ku ku Quincy den nos deliberashonnan tambe, e deseo ta en todo kaso nos intenshon pa ora nos bini ku un programa nobo òf un proposishon pa kon nos ta bai drecha e pais pa e próksimo añanan, ku nos por mustra muchu mas konkreto, Lenke ku ku muchu mas simpel kiko ta bai nifiká na output, ke men di awor nos ta ta papia di deporte por ehèmpel, ok, deporte na skol, kuantu skol, kuantu ta kosta, kuantu mucha, kuantu be pa aña, kuantu bala, kuan kuantifiká e kosnan. Paso bo ta ña bo ta hasi eskoho, pero tambe bo por keda realístiko ku e komunidat pa e sa, ok, mi no ta bai haña tur kos den un aña òf den kuater aña. E por bai dura ocho aña. I nos tin bai komuniká mas simpel. Laat mi wak mi mes promé, so e abilidat di komunikashon di Quincy ta muchu mas avansá ku di mi, pero si nos papia di corporate governance ku hervorming ku kiko ki e pueblo no sa kiko bo, bo kiko bo ta bai nifiká p'e. Porque men di bo plan mester por splika i un ehèmpel ku semper mi a usa di Singapore. Singapore ya, esaki ta for añanan añanan nobenta mas o ménos, a bini ku un vishon ku nan yama Intelligent Island. Parti dje vishon ei tabata digitalisashon i nan a bisa, ok, si nos ta bai digitalisá henter nos isla, kada kas di famia mester tin akseso na high bandwidth. Anto nan a tradusí esei den kabel digital. Glasvezel, komo nan yama? Glasvezel. Sí, glasvezel mes. Glasvezel. Anyway, fiber, fiber. Ate koe. Kiko nan hasi ora ei? Kada tantu tempu nan ta ta splika konkretamente kua bario, kuantu kas hay nan fiber. Awor, abo no haña di bo ainda, pero bo sa ku bo ta yega na beurt sí. I mi ta kere esei ta djis un un ehèmpel, un analogia eigenlijk kon nos tin ku bai, pero e kapasidat ei bo tin desaroy'é pa último, so mi tin tendensia di papia muchu. Pero e mester bira parti di tur partido tambe, si, tur partido mester tin nan plan bureau den dje. No, tur partido, pasobra na Hulanda ta tur partido tin ku pasa nan plannan den e regenmachientje ei ku ta sentá pa bureau. Pero e kapasidat pa traha ku sifra tambe i pa nan ta disponibel, no sé si tine, paso mi por bisa ku pa ekonomia mi a hasié un tempu, nos ker a bin ku un plan integral, mi a pidi tur e ekonomistanan e tempu komo diputado, di Banko Sentral, di Kámara di Komersio, di VBC, bin yuda, bin yuda pensa. Base koki evidence based, data driven, nos no por haña data. Ainda durante di COVID, mas den e fase mas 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 final, nos a kuminsá prepará pa kon bo ta bai manehá eigenlijk e implikashon òf e impakto di Covid riba bo komunidat. Esun mas duradero, ke men di tantu pa e parti di salú, salú mental, pobresa, ekonomia, etc. I nos ker hasié basá riba modelonan i sifranan pa nos por traha senario pa nos wak kon bo ta remediá sierto situashonnan. Tabata hopi difísil, anto nos a realisá ku den gobièrnu nos mester bai hasi inbershon den capacity building pa nos por traha ku data, pa nos por analisá data te pa nos traha den manera ku Javier ta proponé, pero e punto ei, well taken, i en todo kaso pa Partido par e ta den nos ambishon pa nos siguiente programa por ta mas mas den e direkshon ei. Ok, mi, mi, mi no por laga bo bai sin puntra bo algo ku ta hungando aktualmente den pais Kòrsou, ku hasi hopi pio Kòrsou kontentu, hopi a bai solisitá, ku ta e plan pa refineria. Sí. Bo ta tene hopi kos den wandelgangen. Nos a hasi hopi interview laatste dianan pa tòg pa riba un forma positivo di tòg trese e drang, oké shownan, het gaat gebeuren, het gaat gebeuren, het gaat gebeuren. Kiko ta bo pensamentu over e plan di refineria ku tin riba papel awor aki? Bon, na promé lugá e punto di bo netamente mi ta kere nos tin ku haña mas informashon. Ami loke duna informashon informá i mi mi no ta den mi ta out of the loop, laat me asina, ke mi no tin informashon di inside pa duna algu laga bisa ku ta basá riba echosnan. I mi ta kere algu ku tur premier a hasi for di tempu ku Staten a sostené e proseso pa buska un operador ku por tabata nobo, se tempu bo ta tin PDVSA ainda, tabata raportá na Staten kada tres luna mas o menos. I mi tabata wòrdu yamá, Rhuggenaath, bo tin ku bin, tres luna pasa, nos ta bai. Ku mantene nan kontentu esei ta otro kos, pero mi ta kere ta bon pa nos haña informashon kla pasobra tin muchu kos ta bai bin si nos papia asta di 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 miembronan di hunta di komisario ku ta sali for di hunta di komisario ku nos no sa ainda pakiko tin desakuerdo òf no tin desakuerdo pa lokual ta e preferred bidder. Laat mi kuminsá bisa asina aki nos, ami i Partido par tambe ta kontentu ku tin un preferred bidder. Laga nos kuminsá ku esei pasobra a bini ku un esfuerso nobo di headhunting. Tin un resultado, ta tin a lo menos dos ku tabata den kontienda, a skohe un i aparentemente ta sintá na mesa awor aki pa negoshá. No a entregá yabi na yüni manera a primintí, pero en todo kaso ta sintá na mesa. Mi sa di presentashonnan ku tòg mi por a mira di RDK den un seno di Economenclub ku sierto kondishonnan a kambia, esei ta splika kisas dikon awor aki E partidonan aki ta na mesa, algun di nan tin di ber ku geopolitika. Nos a mira ku tin un aserkamentu nobo di Washington pa ku Venezuela. Venezuela. Nos a mira ku a diskubrí mas, bo por bisa zeta, petroleo, na Surinam i Guyana, i Guyana en todo kaso no tin intenshon pa traha kapasidat pa refiná, segun mi Surinam tampoko. Ke men di e kondishonnan den merkado a kambia ku por splika dikon awor si lo por i ku esei ta pone ku tin ku prepará pa bo tin diferente òf sufisiente hende pa por yuda ku e startup i mañan ku drai e plantanan mi ta kere ta bon kos. Pero mester, pasobra e kos aki ta un kos hopi emoshonal, bo ta mishi ku speransa di hende, i mi ta spera ku lokual ta komuniká ta basá riba echos i ta sinsero i ku ora e no ta logra. Ku e mesun senseridat ei lo komuniká esei na tempu. Ohalá lo logra. Kual sea nos vishon pa futuro, so nos sigui papia di esei anteriormente tambe, ku nos tin ku bai pa transishon energétiko, nos tin ku bai pa energia renobabel, nos tin ku wak nos medio ambiente, pero on the short term e impakto ku esaki lo por tin makroekonómiko pa lokual ta empleo, divisa, aktividat den haf, dòk, KTK, etcetera, e ta hopi signifikante, pa mi no bisa enorme. Ke men di loke nos tin sòru ta si bèrdat tin un parta ku por start, ban start mas lia posibel i den meskos ku tabata e palabrashon ku Clash en todo kaso den transkurso di un par di aña, por ehèmpel sinku aña, wak pa kumpli ku normanan mas stringente pa lokual ta medio ambiente i sigui traha riba e industria di futuro. No para ketu pa aki dies, binti aña, trinta aña nos ta pará mesun kaminda, kaminda bo no tin otro alternativa ku ainda tin miedu ku nos ta bai pèrdè tur kos. Nos tin un chèns e ora ku refineria start awoki ku nos por kuminsá traha riba e futuro ei for di awoki. Anto Nos tin nos tin ku finalisá. Mas abrí tambe, so mantende tin plannan awoki di awor mi sa kua dje Green Townnan. Wak, e idea pa bin ku marina ta algu ku RDK tambe ta tin den su plannan. Pakiko? Pasobra loke nos hasi ta e terenonan ku no ta wòrdu utilisá, kiko por hasi pa nan produsí empleo i aktividat ekonómiko i un futuro mas stabil pa lokual ta trata e entradanan ku RDK ta haña for di nan bienesnan, for di nan terenonan. Un di nan a bira Living Lab ku ta yama Isla West, awor einan bo tin un poko polushon, ke men di no ta tur kos bo por hasi nan, pero kaminda a proyektá e sitio ku marina ei, RDK lo bai traha ku CPA riba un proyekto di marina, ku si tin un hende ku inbertí esei, ku trai dje, tin un refineria ta drei, pero dilanti di dje bo tin Anabai, anto nos tin un posibel desaroyo ku lo sigui bai den futuro. Why not? Ki nos ta pèrdè? Nos tin pa gana so. I p'esei mi no por ta kontra ètòl e pensamentu ei pasobra e tabata parti di e plannan di RDK kaba, a lo ménos riba papel. Ok. Hey, nami, Jean, nos ta na mira cuánto rato nos ta bai, entrada nos llega un hora y 50 minutos. Ah, no, nos de bon conversación, no. Good show. Pero mi ta honesto, como bisa mi con ella ya, nos laga bai un besto. Sí, sí. No, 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 pero atrobe, mi ta, mi ta, mi ta disponibel y purba di compartí ideanan, a pesar cu mi no ta activo políticamente, pero ta temanan di pais y ta importante tambe. Y por cierto, Ya, Javier, bo sa mi, mi tabata di bishita na Hulanda algun siman pasá. I bo ta mira unda ku mi a bai tin un, mi sa, un drive, un drive pa deal ku kambio di klima, un drive pa deal ku problema di food security, un drive pa inová, bin ku empresanan nobo, circular economy. Mare ku e por wai over un tiki di banda, anto pa nos habri nos mente pa bin ku desaroyonan nobo ku lo benefisiá, lae bisa, asta e muchanan ku ta den banki skol awor aki. Awor nan mi puntra be kòrtiku asina aki na dos un minuut nos tin. Ken den frakshon ta esun ku tin ku papia riba e temanan aki? Bo, e cartera bo isa economico ta cai bou di Steven Cruz. Okay. Pero naturalmente okay. Cosnan cu ta riba un nivel mas mas alto, lider politico tambe ta atende cune. Okay. Pero tema di refineria y economia ta ta Steven Cruz, ta esun bo bisa apunta pa atende cu e parti. Oh, nos ta tene cuenta cune. Luciana, mi gradecibo inmensamente pa tabata cerca nos, tabata un placer. Normalmente mi sa ku nos ta app otro wak kon a bai, mi por bisa be awe publikamente tabata great kombersá ku bo trobe. Hopi hopi inspirativo, mi ta spera ku bo mantene e vibe aki den Partido Par, anto ku e ora ei mi inbox ta keda menos yen tambe. Danki, danki pa e oportunidat i manera bo bisa mi tin un pechi ainda tambe ku mi ta spera lo t'ei pa semper, un ex prome minister, bo sa menshoná algun awor i tambe Kada un por duna un aporte na kualke gobièrnu i prome minister ku ta sintá, i e disponibilidat ei pa señor Pisas tambe ta keda. Ok. Hopi danki, Jean. Cuida curva. Te despues. Sí. Angie, danki na bo tambe. Nos tin un great programa hoy trobe. Nos ta manera ku nos a hal in. E dianan ku nos E dia, e dianan liber, si, si. No, pero tremendo, anto, o sea, Kòrsou tin hopi kos pasando. Un, di un banda bo ta bisa, e kosnan ta manera kos ta kende un drive positivo, si. Si. Na nos mantené positivo nos tambe, no? Paso nos intenshon ta nunka pa hasi kos negativo, pero pa trese e vibrashon positivo pa Si. kosnan por kuminsá kana, no? Korekto, korekto. I manera mi a bisa shonnan, pasobra ya maña app kaba wòrdi, m'a kohe ehèmpel riba e partidonan, e no ta personal kontra ningun partido ni ningun polítiko. M'a kohe No, ehèmpel no, riba no. Nacional, m'a kohe ehèmpel riba MFK, m'a kohe ehèmpel riba par. Ke men di, p'esei mas yele. Ke men di, bosan keda trankil, hala rosea, anto nos ta keda manera semper skèrpi, krítiko, pero asina aki ku otro, modo ku nos por keda dialogá i kòmbersá riba temanan ku ta importante pa pais. Mañan ku Dios ke, ami ku Henry ta bolbe ku un rust. Bo sa, edat ta subi, nos ta kuentigi mas rust. Mañan ta Luigi van Eyck ta tei primeramente ku Bo Bos in Den Haag. Despues Seti ta e otro programa di Mi Negoshi. Mañan e tin Cheryl de Lanoy ku ta traha habon Harry. Harry, si bo ke bo frente stoi soda, bo Sí, tin ku no? traha habon na na Beverwijk serka Cheryl. Anto Hopi e bon. tin tambe algun hende ku ta traha kos dushi si mi hou mi ta kuda. Mi bisa kos robes, pero tin dos invitado mañan ku Dios ke. Otro siman djaluna kaba nos tin un invitado next. Tin te hasta un minister ta join otro siman djaluna durante di e programa di Mi Negoshi aki. Anto djaweps ta dia pa deporte. Mi ta tin kos planeá pero Gertie ta bezig ku dos invitado ei si nan logra. Anto mi ta kere ku ku ami tin planeá mi ta lei atras pasobra mi ta duna boso espasio pa habri fe otro bai numa. Paso e dos hòmbernan ku Terence a a homenageá djadumingu ei Nos ta buskando pa nan teja djaweps awor seka hurt ni Eric i Mindy. Ya bo ta imaginá bo mes kon bon e programa aki lo ta. Bosan lo be kòmbersá òf be kòrda tin bosan tempu, ma komo de abo tabata winkelhak, abo ku ku Bert, abo na tersera en Ba ba keda bo parte no, si sigur no ta play. Sí. Winkelhak no saya menos, sigur Sí, sigur. sí, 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 sí. Sigur Ke mi sigur. matene bo ta bo tabata hop lié, bo ta un gai bon mucha tambe na chikitu. Hey, nos ta bai sign off, paso awor aki ya den otro studio banda nan Giovanni ku Shermin ta ei. No, Giovanni ta ei. Nan ta bai conversa ku Pastor Welton Papia Sprit. Okay, okay. Un programa dediká riba tata, riba paternidat. Giovanni ta bai kuminsá enfoká mas riba e tópiko aki. E mes lo bai splika un bes aki. So nan wak e programa, share e programanan. Anto keda ku nos. Kòrda wak e página di Dia di Bandera 2022, asina bo tambe por tei huntu ku nos. Próksimamente bo ta haña tur update riba e página Dia Bandera 2022. Herdi, danki. Te otro un bia. Hey, te otro un bia, papa. Nos ta keda Ok, asina. chao.